Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yɛ! Gɔd blɛs yu. Yu gɛt sɔntin we de mɔna yu na dis wi kɔntri, Sierra Leone? Wɛl, Aliu ɛn Justy de gi yu di chans fɔ mek yu blo yu maynd na di program kɔl Wi Yard. Fɔ blo yu maynd, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, trut yu gɛt fɔ se. Tray sev di fyuchɔ, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, trut yu gɛt fɔ se. Tɔk na wi yard. Talk about the things gone wrong. Talk about the things we de mek Salone nɔ de gro. Talk about political violence. Talk about regional politics na wi yard. Talk about tribal politics. Talk about office politics na wi yard o. Talk about teenage pregnancy and early marriage. Talk about the sexual violence. Talk about corruption na wi yard. Nɔ kip am na yu maynd o. Na fɔ blo yu maynd, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, trut yu gɛt fɔ se. Tray sev di fyuchɔ, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, trut yu gɛt fɔ se. Tɔk na wi yard. Tɔk bɔt wi yard bikɔs na wi yon. No place like home, yeah. Government of the people, by the people, and for the people. Wi yard na wi gɛt am, nɔ fred fɔ tɔk. Talk about the things we de go on wrong. Fɔ bɛtɛ wi yard, wi yon nid fɔ tɔk. Wi nɔ fɔ sɛt mɔto. Nɔ se na yu padi nɔ fɔ tɔk di trut. Wi yard rili bɛtɛ na fɔ mi ɛn yu. Na fɔ mi ɛn yu. Yu jɔs gɛt fɔ blo yu maynd. Di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, trut yu gɛt fɔ se. Tray sev di fyuchɔ, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, trut yu gɛt fɔ se. Tɔk na wi yard. Yes, welcome back to another beautiful edition of the program Blow Your Mind, right on this particular channel we wi kɔl Wi Yard. Plɛnti tin dɛn dɔn apin ova di wik. Of course, tide na Sɔnde, ɛn yu no se wi gɛt plɛnti, plɛnti tin dɛn we wi kin nɔmali kam ya so sidɔm ɛn tɔk. Ɛn sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so na tin dɛn we gɛt fɔ du wit tin dɛn we yu no abawt, tin dɛn we gɛt fɔ du wit tin dɛn we de mek wi kɔntri go bifo, ɛn tin dɛn we de mek wi kɔntri go biɛn. Wɛl, plɛnti tɛm kin de, yu kin gɛt pipul we kin se, "A, way una nid tɔk abawt dɛn tin ya?" Wi de tɔk abawt ɛvritin. Ɛn wi de tɔk abawt ɔlman. Nɔbɔdi nɔ de we wi de lɛf biɛn. Nɔbɔdi nɔ de we wi de pik ɛn chuz. Yɛ? Ɛn wan ɔda tin we a kin ɔlwez tray fɔ tɛl yu na dat, we yu de kɔl, dis na fɔ ɛvribɔdi. Wi nɔ se dis wan na APC, nɔbɔdi kɔl ya o, na SLPP o, na NGC o. Wi se wi yard. Ɛvribɔdi insay wi yard, in and out of wi yard, yu fil fri fɔ kɔl. As lɔng as yu gɛt fɔ dil wit tin dɛn we de du wit wi kɔntri Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yard. Ɛn di ɔda tin egen, We yu de kɔl, mek shɔ se yu rɛspɛkt sɔmbɔdi in views. Ɛnibɔdi gɛt rayt to in yon view. Yɛ, nɔ atak nɔbɔdi na ya. Kam ɛn mek yu yon pɔynt. Ɛn at the same time, we yu de kɔl na so, wan tin we wi nɔ kin ɛva ɛnkɔrej na fɔ kɔs. If yu du dat, wi de kɔt di layn instant. Oke? So, naw dat wi no wetin de go ɔn, a tink se di bɔl de stat fɔ rol naw. Wi nɔ gɛt bɔku tin fɔ tɔk bɔt tide. As na tɛm dis fɔ lɛ wi bigin fɔ si aw bɛst wi kin ebul fɔ du tin dɛn we wi go put solutions dɛn togɛda. Wɛl, insay di wik, plɛnti tin dɔn apin. Di letɛst wan we apin na di wan we gɛt fɔ du wit Mohamed Kamarainba Mansaray, we te naw i nɔ klia yet. As a de tɔk to yu so naw, wi de si ɔda foto dɛn we de go rawnd, ɛn wi de gɛt infɔmeshɔn se, wɛl, di gɔvmɛnt ɔ di prison service ɔ di correctional service dɔn arɛst few prison ɔfisa, correctional service ɔfisa dɛn, bikɔs dɛn lik infɔmeshɔn to di pɔblik. Bɔt dis na tru ɔ nɔto tru? I nɔ klia yet. Wi stil de wet fɔ yɛri wetin di ɔda big media houses dɛn de gɛt fɔ tɔk, bikɔs wi no se dɛn go gi dɛn intavyu if at ɔl dis man de ɛn i de alayv ɔ i nɔ de. Ɛn if dat bi di kes, Mohamed Kamarainba go ebul fɔ tɔk. If na fɔ mek so sɛf, na Mohamed Kamarainba, wi go si, ɛ? Plɛnti, of course, AYV de, SLBC de, di 98.1 de, ɛn ɔda dɛn de, we go ebul fɔ mek lɛ wi no. So lɛ wi wet ɛn si. Wi go stil de analayz bɔt dis. Bɔt yu gɛt yu yon opinion bɔt dis ol issue, yu go kɔl wi ɛn lɛ wi tɔk bɔt da wan de. Of course, wi si usay 71 ɔfisa dɛn dɔn pas awt. Di caretaker dɔn kɔmishɔn 71 ɔfisa. Dis egen na nɔmal procedure, bɔt yu gɛt ɔda pipul dɛn we gɛt yu opinion to da patikyula tin de. Nɔto mi yon pɔynt ya so fɔ tɔk bɔt am. Anyway, as wi de go ɔn, wi si Kandeh Kolleh Yumkella, we na di NGC former presidential candidate. Yɛ. Wi bin si in flag bearer, wi bin si usay i bin gɛt dis kes na kɔt, na di Supreme Court, we dɛn bin de intaprit di lɔ, wɛda i gɛt rayt fɔ kɔntɛst as member of parliament and presidential candidate or not. Ɛn if i na tru tru sitizin ɔf wi kɔntri Sierra Leone we wi kin kɔl wi yad. Wɛl, wi si usay di kɔt bin kam ɔp wit in yon jɔjmɛnt ɛn dɛn se, wɛl, Kandeh gɛt rayt. Bɔt egen, mi bin sidɔm, a gɛt mi yon opinion, nɔto yu ples fɔ tek wetin a de tɛl yu, bɔt a bin gɛt mi opinion se, if na bin SLPP na di runners up, na di sɛkɔn pɔsin we de biɛn Kandeh Yumkella, of course, Kandeh go lɔs in kes bikɔs SLPP want fɔ gɛt mɔ sit na palimɛnt. Wɛl, wi si usay na APC na di runners up. Of course, Kandeh Yumkella lɔs in sit. Wi no di incident of the 11 member of parliament we dɛn bin pul, ɛ? Na mi ɛn yu studio so wi tɔk bɔt am. So plɛnti ɔda tin dɛn dɔn apin, bɔt i lɛf to yu fɔ tɔk bɔt wetin ɛn wetin de apin. Wetin ɛn wetin de apin insay wi yad. A jɔs de tray fɔ tɛl yu se dis ɛn dis ɛn dis na tin dɛn we de na di flo. Of course, di Anti-Corruption Commission dɛnsɛf se, wɛl, dɛn dɔn du dɛn investigation into di Chancery Building na United States of America ɛn fɛn awt se dis pɔsin, dis pɔsin, dis pɔsin gɛt an. Wɛl, wi de chaj dɛn go kɔt, lɛ dɛn go difɛnd dɛnsɛf if dɛn miks pan kɔrɔpshɔn ɔ nɔt. Of course, egen, dat egen anɔda reggae ɛn riddim we go gɛt fɔ ple insay di ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya. So dis ɛn plɛnti ɔda tin dɛn de wit yu ɔ fɔ yu insay dis patikyula edishɔn ɔf yu program, Blow Your Mind. A si pipul dɛn de tɛl mi bɔt wi neba. A deliberately nɔ want fɔ tɔk bɔt wi neba. Wetin nɔmɔ mi no, a tink se wi caretaker, satin tɛm dɛn de, i fɔ de tek not ɔf sɔm ɔf dɛn tin dɛn. Bɔt a deliberately nɔ want fɔ tɔk bɔt wi neba. Wi gɛt big tin dɛn na wi an we fɔ andul, rather than wi tɔk bɔt wi neba in yon prɔblɛm, yɛ? Lɛ wi fokɔs ɔn dis wan ɛn avɔyd wi neba dɛn yon fɔs. Wi go fɛn tɛm tɔk bɔt wi neba dɛn yon wɛn di mango ɔ di frut dɔn rɛp fɔ lɛ wi it am. Bɔt fɔ naw, lɛ wi avɔyd wi neba dɛn biznɛs ɛn lɛ wi tɔk bɔt wetin de apin. Bikɔs yu nɔ go lɛf fɔ klin yu yon os we dɔti, yu de go klin ɔda pɔsin in os, so i nɔ pɔsibul. Fambul dɛm, fokɔs ɔn wi yad. Oke, if yu gɛt ɛnitin we yu want fɔ tɔk bɔt, di big issues dɛn we apin insay di wik, ɔ mebi yu gɛt anɔda smɔl tin we nɔto big big issue, bɔt yu want fɔ kɔl wi atɛnshɔn to dat. Yu want fɔ kɔl pipul dɛn atɛnshɔn to dat. It's open. Yu fri fɔ du da wan de, yɛ? Di nɔmba na +232 7942 1437. Di nɔmba dat we yu kin kɔl ɛn dɛn yu ad yu vɔys insay di program. Lɛ wi si as di bɔl de rol naw, udat go fɔs bi di fɔs pɔsin. Bɔt we yu de kɔl, plis, wi onli de protɛkt yu tɛlifon nɔmba fɔ lɛ pɔsin nɔ si am. Ɛni ɔda tin naw na yu rispɔnsibiliti. If yu nɔ want lɛ dɛn si yu profayl pikchɔ, plis rimuv am fɔ yusɛf. Nɔto wi rispɔnsibiliti da wan de. Di onli tin wi go tɛl yu, we yu de kɔl, mek shɔ se yu ridyus di volyum ɔf di sɛt we yu de wach wi frɔm, so i nɔ go gi wi nɛgetiv fidbak, ɛn yu go stret to di pɔynt. Wi gɛt bɔku tin dɛn we wi wan tɔk bɔt tide. So tide wi go drɔp di tɛm dɔŋ to jɔs 3 minit pa kɔl, yɛ? +232 7942 1437. Di program na Blow Your Mind. Di tins wi gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, di trut yu gɛt fɔ se. Tray sev di fyuchɔ, di trut wi gɛt fɔ se, yɛ. Hello, wi yon brɔda, how are you? How are you? A, tɛl Gɔd tɛnki. Aw yusɛf? Mek Gɔd gayd una de. Amɛn, amɛn. Aw yu de du? Wi yad we wi dɔn de naw, na pas yu si do klin, natin nɔ apin. Yu go si ɛn tank Gɔd. Bikɔs di nyuz, ɛvri de wi nɔ de yɛri pɔzitiv nyuz. Oke. From one error to another. This issue of Kamarainba thing, a nɔ wan bi a jɔj bikɔs mi nɔto Gɔd. Yɛs. But element of truth might be there. Yeah? Oke. Bɔt na wan tin bɔt layf. Ɛnitin we na daknɛs, i go wan de kam to layt. Natin nɔ ebul ayd ɔnda dis sɔn ya. Nɛva. Natin nɔ ebul ayd ɔnda di sɔn. So lɛ wi lɛf ɛvritin, di asɔmshɔn ɛn dis, ɛn lɛ, I mean, jɔs lɛk wetin yu de se, lɛ di human rights activists dɛn go investigate, bikɔs na dɛn wok dan de, ɔ jɔnalist dɛn, mek dɛn go no. Na dɛn wok dan de. Lɛ a kam to dis tin we de tɔk bɔt di imam in yon say. Yu si, wi kin ɔlwez tɔk bɔt integrity. Mɔtalman, nɔto pas yu gɛt ɔltin, dɛn yu go gɛt integrity. Ilɛk na ɛmti bred yu de it fɔ slip. Da yu rɛspɛkt de, yu nɔ fɔ sɛl am. Nɔ, in fakt, mek a kɛr am go dayrɛkt to di Krio we. Rɛspɛkt. We Inglishman se integrity na sɛlf-rɛspɛkt. Lɛ natin nɔ muv yu fɔ koko yu bɛl. Mek yu ɔlwez stand bay yu wɔd ɛn yu rayt se dis tin, nɔ, mi na dis a stand fɔ. A stand fɔ di inosɛnt. If wi ɔl gɛt dan de, dis nɔnsɛns we de apin so tide nɔ go de apin. Bɔt oya, na dan de dɔn lɔs na wi pipul dɛn an tide. In fact, the worst of it na di so-called big wan dɛn. Trɔst mi, na di so-called big wan dɛn dɔn pwɛl da kɔntri de tide. Na dɛn sem wan de pwɛl am tide. Bikɔs if yu a lida, yu kɔl yusɛf, sɔri, a ɛlda, yu nɔ ebul stand fɔ di trut bikɔs ɔf yu wan gen pozishɔn ɔ mɔni. I mean, tɛl mi, udat yu ɛkspɛkt fɔ kɔpi frɔm yu? Nobɔdi. Dɛn go kɔpi frɔm yu, bɔt na di bad tin dɛn go kɔpi frɔm yu. Yɛs, I mean, na di nɛgetiv say. So yu si, ɔntil wi deviate wisɛf frɔm dɛn prɔblɛm dɛn de, ɔntil wi deviate wisɛf frɔm dɛn atityud dɛn de, bifo da kɔntri de go bɛtɛ. Brɔda, a de tɛl una dis tide, ɛn a de opin misɛf openly naw to pipul dɛn. Time to come, nɔto dis 2023, sɔm ɔf wi gɛt fɔ kam na pawa, ɛn wi go bi di sɛkɔn Gaddafi, dɛn go rid da istri de wan de. Bikɔs so mɛni tin dɛn nid fɔ chenj na da kɔntri de. Di kɔnstityushɔn fɔ de fɔ di pipul dɛn, nɔto fɔ individyual ɔ dɛn di fyu pipul dɛn we kɔl dɛnsɛf pɔlitishan dɛn. Dɛn di kɔnstityushɔn na fɔ dɛn, di lɔ na fɔ dɛn. Yɛ. If lɔ de fɔ di pipul dɛn, yɛ, ɔl dɛn tin ya nɔ de apin. Tru. Bɔku tin dɛn de fɔ was, I mean, da kɔntri de kɔmplitli was, was, dɛn klin dɛn. So mɛni tin dɛn de, bɔt na wit a stɛp. Lɛ a gi chans to di ɔda pipul dɛn. Thank you very much. God bless you. You're welcome. Oke, lɛ wi si udat di nɛks ɔn di layn. +232 7942 1437. Welcome to the program. Hello. Yɛs, wɛlkɔm. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello? Yu de layv. Hello. Yɛs, ɛlo, yu de layv. Dis na Blow Mind. Yɛ. Mi na Francis. A de kɔl frɔm Cyprus. Oke, Francis, welcome to the show. Oke. Dis na Blow Mind. So it's like, yeah, I know, I know, I know. It's like concerning about Kamarainba, we dɛn de tray fɔ bring ɔp in tɔk. Na in mi wan analayz fɔs. Oke. Bikɔs dɛn pipul ya, dɛn tagɛt nɔto fɔ mek wi gɛt pis na da kɔntri, na fɔ bring prɔblɛm. Na in na di tagɛt. I nɔ go bi bay Gɔd in pawa. Yu nɔ go ol sɔmbɔdi de na prizin, yu nɔ fɛn am gilti yet, yu dɔn go put am na Panama Road. Dis pɔsin nɔ wɛl, gi am bel, at list lɛ i go ebul go tek tritmɛnt, i nɔ gri. Ɔntil dis tɛm ya, if rumɔ de kam ɔn fɔ se Kamarainba dɔn day, lɛk wi se, wi nɔ go dinay, wi nɔ go biliv. Di onli tin nɔmɔ we wi de tɔk, wi de wet fɔ di awtkɔm. Bɔt dɛn pipul ya, if dɛn mek dis man lɔs in layf ɔn dis kes we i bi se, akɔdin to di infɔmeshɔn we wi de gɛt, nɔto fɔ se it's like na rep kes, dɛn jɔs wan gi di man prɔblɛm bikɔs ɔf i bin dɔn de kritisayz di gɔvmɛnt fɔ di bad tin dɛn we dɛn de du. Dɛn wan yuz dis we fɔ mek dɛn kil am. I gɛt fɔ bi a prɔblɛm bitwin Maada Bio in gɔvmɛnt ɛn di pipul ɔf da kɔntri. Bikɔs wans i dɔn go du am to da man de, i gɛt plan fɔ du am to ɔda pɔsin bak. So na in mek wi de lisin di awtkɔm. Ɛn kɔnsanin abawt di shak we dɛn shak imam, we dɛn se bak i opoz di gɔvmɛnt. Wan tin we pipul dɛn kin se sɔmbɔdi kongosa, kongosa, we sɔmbɔdi tɔk wetin apin, nɔto kongosa, na wetin i si na in i de tɔk. Maada Bio, ɛnibɔdi kritisayz am, natin nɔ de we i dɔn du na da kɔntri we na gud tin. We i se in na tɔk ɛn du, na rial tɔk ɛn du. Tɔk ɛn du, nɔto fɔ se lɛk na fɔ du bɛtɛ tin o, bikɔs i dɔn se i de mek Lungi Bridge, natin. Bɔt we i se i de rimuv 11 mɛmba dɛn na palimɛnt, i nɔ ɛva du gud tin yet? Na bad tin i de fɔ du. Dat tɔk ɛn du, di minin ɔf tɔk ɛn du, it's lɛk we i dɔn plan se i go du dis tin we na bad tin i de du am, bɔt ɛnitin we na gud tin, Maada Bio nɔ de kɔmplit am. We i bin tɔk se i de impoz mɛmba ɔf di spika ɔf palimɛnt, i du am. We i se i de kawsay bay grɛmɔ, ɔldo naw i de mek stayl bikɔs i dɔn si se i gɛt fɔ tangul am, i nɔ wan lɛ dɛn pɔblish am. I mek shɔ se i kawt am. Bɔt ɔl wetin i bin dɔn prɔmis, we de insay in yon manifɛsto fɔs, we i tɔk fɔ se i de kam mek lɛ Salon pipul dɛn bɛlɛful, natin nɔ du. So in tɔk ɛn du na tru, na fɔ tɔk ɛn du bad. Na in na Maada Bio in slogan. So if a de gi mi kɔntribyushɔn, da man de dɔn du dɛn kayn bad tin de, de go ɛn shak pipul dɛn unnecessarily. We sɔmbɔdi tɔk bad bɔt am, i shak am. It's up to am. Wi de lisin, wi de wet. 2023 nɔ de fa igen. Thank you very much, brother. If da man de day, yeah, thank you very much. If da man de day, lɛ dɛn rɛdi o. Yeah. Okay. Right. Thank you very much. Lɛ wi si mɔ kɔl insay di program. +232 7942 1437, di nɔmba we yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Dis na di program Blow Your Mind. Dis na tɛm fɔ lɛ yu tɔk. It's over to you. Tɛm fɔ lɛ yusɛf sɛf kam ɛn tɔk. Lɛ wi si udat de nɛks ɔn di layn. Dis na di program Blow Mind. Welcome to the show. Yes. Greeting to everybody in Sierra Leone, home and abroad, yeah? God bless you. Duya, mi fɔs kɔntribyushɔn fɔs, una de layk ɛn shia, plis, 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 plis. Na wi yon mɔni dan de wi fɔ tek gi dɛn pipul dɛn ya. Thank you very much. Nɔto ɔl ɔf wi kin gi dɛn mɔni, bɔt dan de na, at list lɛ wi bi rispɔnsibul. Ɔl dɛn tɔk ya we wi de tɔk agens dɛn lida dɛn ya, yu fɔ bi sɛf rispɔnsibul. Na di statin dan de, nɔto fɔ jɔs yɛri ɛn lɛf am so. Dat I don't care. In fakt, mi, dis nɔ kɔnsan mi. Na in dɔn afɛkt wi tide so. Exactly. Lɛ a go to di pɔynt naw. Mi pɔynt here today is, wi lida dɛn, wi big wan dɛn na da kɔntri de, I mean, na dɛn dɔn disapɔynt wi. Okay, aw? Okay, aw? Dɛn disapɔynt wi. First of all, a wan lɛ yu ridyus di volyum ɔf di sɛt we yu de wach wi frɔm. Oh, sɔri, a dɔn kɔmɔt nia de. God bless you. Go ahead. God bless you. Go ahead. Di prɔblɛm na se dɛn pipul dɛn ya, ɔl dɛn tin ya we de apin so frɔm di pas gɔvmɛnt naw te to dis kɔrɛnt gɔvmɛnt, dɛn ɔl na di sem, my brother. Okay. Ɔl di wan dɛn we dɔn rul wi na da kɔntri de. Bɔt da man de na una kɔlig. If dis tin ya dɔn apin, it's over a year naw we dis man fɔ kraym dɛn we di wɔs wan dɛn dɔn apin na da kɔntri de, te to dɛt. I mean, na so dɛn sɛt da pɔsin de go fri. Te tide wi nɔ yɛri dɛn du dɛn tin ya as wetin dɛn tek du to Kamarainba so, rayt? Nɔbɔdi nɔ kam ɔp frɔm Ernest naw. Na in mek a se di big wan dɛn. A jɔs mɛnshɔn in nem bikɔs in na pɔblik figɔ. It doesn't mean that a de go agens am dayrɛktli, yɛ? Yeah, a mɛnshɔn am as a public figure. Nɔ, sɔm pipul dɛn nɔ go ɔndastand am, dɛn go fil se bikɔs a de kam, nɔ. But he's a public figure and he has so much role to play based on wetin de go ɔn na dis wi kɔrɛnt rijim. Yɛ? If Ernest bin se a wɔd, i gɛt a lɔng we fɔ go fɔ salvej dɛn sityueshɔn de we de go ɔn so tide. Bɔt di man na ɔntil we dɛn wan tɔch am ɔ we dɛn de go agens dɛn pati. Mi brɔda, a de tɛl una dis tide, wi nɔ gɛt a lida yet na da kɔntri de. Frɔm dɛn Kandeh dɛn, kɔl insɛf Dr. Samura, te kam dɔŋ, nɔn nɔ de we gud fɔ da kɔntri de. Bikɔs if i gud fɔ di kɔntri, we dɛn go agens di pipul dɛn, yu fɔ rez vɔys. Da fyu sɛt ɔf dɛn pipul dɛn de, bikɔs SLPP, lɛ wi jɔs kawnt dɛn. A min, if yu chɛk dɛn, dɛn nɔ mɔch dan di pipul dɛn na Salon. Stɔp dɛn frɔm dɛn bad akt we dɛn de du. Tɛl dɛn wetin rayt. E, padi, a min, dis wan nɔto di rayt tin yu de du so. Lɛ wi deviate wisɛf frɔm dɛn prɔblɛm dɛn ya. Dis go kuk bad kuk tumara. If ɔda pati kam, dɛn kam tɔn angi, dis tin nɔ go ɛnd wɛl. Bɔt dɛn dɔn lɛf de kuk di tin. A min, we nɔ de fɔ du. Luk di las wɔd we Samura bin se, aw na Maada gɛt rayt naw, na in de na pawa. Wɛl, na in tɔn. Ɛlo, yu as a lida, na dat yu go se? Yu si, dɛn wi big wan dɛn, dɛn rili, rili dɔn disapɔynt wi, dɛn dɔn fel wi. Ɛn dis sistɛm ɔf na wi tɔn, na wi fɔ rul rayt naw, dan de ɔl de ambɔg wi. Bɔt intrɛstinli, most ɔf wi, ɔl dɛn tin dɛn de so a de tɔk. Na in dɔn ambɔg. Most ɔf wi kin tɔk we di tin de agens wi, bɔt if na wi pati, wi nɔ kia, wi nɔ go tɔk. Ɛn dat de ambɔg wi kɔntri, siriɔs wan. Yu gɛt 10 mɔ sɛkɔns. Na in ɔl a dɔn kuk togɛda so. Na dɛn tin ya dɔn put wi biɛn tide. A de mɛnshɔn dɛn pɔblik figɔ dɛn ya bikɔs dɛn fɔ bi an ɛgzampul fɔ stɔp dɛn pipul ya frɔm dɛn dubiɔs akt ya. Maada, sɔm ɔf wi no in ajɛnda. I go na Uganda fɔ kam du wetin i de du so. I go kɔpi ɔl di kɔntri dɛn we i de travul, nɔto gud kɔntri dɛn we yu go se dɛn de yuz da dimɔkrasi rul. Na dɛn in tek mek frɛn. Yɛ? Yɛ. Bɔt dis na a lɛsin, na an opin ay to ɛvribɔdi. Ɔrayt. Yu we gɛt fɔ vot, vot kɔnshɔsli. Thank you very much. Thank you very much. You're welcome, bro. Rayt, a lɛk dis pat we dis brɔda kɔmɔt frɔm. I rili kɔmɔt frɔm say we a nɔ bin ɛkspɛkt, ɛn i rili nays fɔ mi, in mi opiniɔn. Dis na wetin a bin dɔn kam tɔk. Nɔmba wan, if yu want fɔ tɔk bɔt tin we gɛt fɔ du wit yu kɔntri, Sierra Leone, yu gɛt fɔ gɛt pashɔn fɔ di pipul ɛn di kɔntri, nɔt di pati. Bɔt most ɔf wi gɛt pashɔn fɔ wi pati rather than wi pipul ɛn di kɔntri. Bikɔs a de tɛl yu fɔ rial, most pipul naw de tɔk bikɔs ɔf nɔto dɛn pati de in chaj. Bɔt if na dɛn pati de in chaj, dɛn nɔ de tɔk dɛn wɔd dɛn de. Wɛlkɔm, mi brɔda. Aw a yu? Yɛs, man. Aw yu go, go? Tɛl Gɔd tɛnki. Na so de kam nɔmɔ, bikɔs na di sem tin wi de si. Wetin de go ɔn? Wetin yu tink bɔt di ishu dɛn? A tink se sɔntin apin na da prizin de we dɛn nɔ de tɛl nɔbɔdi, yu no, bikɔs fɔ lɛ dɛn go, dɛn go arɛst di prizin ɔfisa de. Na sɔntin apin, bikɔs if natin nɔ apin, dɛn nɔ fɔ arɛst dɛn. Agri. So sɔntin apin, na in mek dɛn de arɛst dɛn. So wi jɔs de wet nɔmɔ fɔ di faynal nyuz, yu no. Bɔt di we dɛn trit da gay, di we dɛn de trit da gay, i nɔ fayn, man. I nɔ kɔl fɔ at ɔl, yu no. If sɔmbɔdi du ɛni kraym, we na bailable offence, dɛn fɔ bel di man, yu no. Na nɔto fɔ jɔs de sɔprɛs di man. Di man na a lida na da kɔntri de. Yu no, dɛn fɔ gɛt bel, yu no. Bɔt a yɛri wan kɔla se dɛn gay ya, ɔda pɔlitikal pati dɛn nɔ de tɔk. Dɛn de tɔk. Dɛn gay ya, dɛn nɔ de lisin. Dɛn nɔ de lisin. Dɛn nɔ de lisin at ɔl. Wi ɔl de tɔk. Dɛn nɔ de lisin. Ɔlman de tɔk. Dɛn gay ya, dɛn gɛt dɛn yon ajɛnda, man. Dɛn gɛt dɛn yon ajɛnda. A op se nɔmɔ 2023, wi pipul dɛn vot dɛn awt. Bɔt dɛn gay ya, ɛvritin we dɛn dɔn prɔmis, we dɛn dɔn prɔmis di pipul, dɛn nɔ du natin. Absolutely nothing. Yu no, dɛn kriet mɔ prɔblɛm dan dɛn sɔpoz fɔ fiks, yu no. Na Salon ɛvride, mi man. Ɛvride na sad nyuz, man. Ɛvride, man. Wɛn dɛn pipul ya go bigin du bɛtɛ tin na da kɔntri de? Yu no? Wɛn? Wɛn dɛn go bigin du bɛtɛ tin, man? Di onli tɛm we dɛn go bigin du bɛtɛ tin na di tɛm we wi di pipul dɛn rɛdi. Bɔt na wisɛf sɛf fɔ blem. Yu no, wi nɔ de blem di big wan dɛn. Na wisɛf sɛf. Na wisɛf sɛf nɔ de tink tways we wi de vot fɔ dɛn pipul dɛn ya, yu no. Wi nɔ de tink. Wi jɔs de le bɛlɛ ɔl di tɛm. Wi nɔ de tink. Wi de tink fɔ smɔl smɔl chenj mɔni. Wi fɔ tink biga fɔ divɛlɔp wi kɔntri. Wi kɔntri nɔ de go fɔwad at ɔl, man. Salon nɔ de go fɔwad bikɔs wi mɛntaliti as Sierra Leonean, i nɔ fayn, man. Wi nɔ de tink fɔ divɛlɔp wi kɔntri. Wi de tink bɔt pati, traybalizim. Yu no, Salon, wi nɔ go ɛva divɛlɔp if na so wi de tink. Wi fɔ tink go fɔwad. Ɔl lɛf dɛn tribalistic way of thinking dɛn ya. Yu no, ɛn na mi yon kɔntribyushɔn. A lɛ mek ɔda man dɛn tɔk. Thank you very much, brother. God bless you. Wetin dɛn du Cameroon, so i nɔ fayn, man. I really unfair, bɔt a no se nɔmɔ one good turn deserves another. Yu we trowe ashis, na yu ashis go fala. If yu fil se yu go go fri, i nɔ go ɛva bi as lɔng as yu de liv. Thank you. Yɛ, bɔt dɛn man, dɛn nid fɔ de lisin, man. We pipul dɛn de tɔk, bɔku pipul dɛn dɔn tɔk, dɛn nɔ de lisin, man. Na di prɔblɛm na in. Fɔl we nɔ yɛri shin, wetin i go yɛri? Na so, na so. I go yɛri ston, di tɛm go rich we di ston go kam ɔp. Thank you very much. Yɛ, na so. Ɔrayt. Ɔrayt, lɛ wi go bak ɛn si udat de nɛks ɔn di layn. Oke, dis pɔsin de kɔnɛkt. Dis pɔsin de kɔnɛkt. In layn de kɔnɛkt. I'm sorry. A tink wi gɛt fɔ tek ɛn si if wi kin gɛt ɔda wan we de kam insay. +232 794 21437, di nɔmba we yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Lɛ wi si. Welcome to the show, brother. Hello? Yɛs, wɛlkɔm. Yu de layv ɔn Blow Mind. Na mi, na mi. Yɛs, na yu, na yu. Aw a yu, pa? Aw di bɔdi, pa? A, prez Gɔd. Aw a yusɛf? Yɛ, pa, to Gɔd. Man, wetin a gɛt fɔ tɔk bɔt dis brɔda we de ɔnda so tide, mek Gɔd gayd ɛn protɛkt am de. Amen, amen. Ɛn wi brɔda nɔto fɔrina. Na man we bɔn Salon, i mɛn Salon. Bikɔs ɔf di trut we i de tɔk, we i nɔ kil pɔsin, i nɔ ovatro, dɛn tek am, dɛn go kip am. Bɔt Gɔd go sho wan de di trut. Bɔt mi, wetin a de tray fɔ tɛl wi brɔda ɛn sista dɛn ɔl ova di wɔl, we na Sierra Leoneans dɛn, mek wi nɔ sidɔm mek dɛn tu pati ya de styupid wi. Yeah, I like that word. Na sɛt ɔp dɛn kin sɛt ɔp wi. Yeah. Dɛn grap se, e, SLP dɔn go mek baria na Ernest Koroma in ples fɔ ful wi, fɔ mek dɛn si di riakshɔn. Wi de mɔ pre mek Gɔd sho wi ɔndastandin. By God in power. Mek Gɔd gi wi gud lida dɛn dis kɔntri ya. Yɛs. Na ful dɛn de ful mi ɛn yu tu, mi brɔda. Na lay dɛn kin lay. Dɛn de du am nɔmɔ. Dɛn kin dɔn sidɔm, Ernest Koroma, Maada Bio, dɛn kin dɔn sidɔm. Dɛn dɔn sɛt. Dɛn se mek wi du dis tide fɔ panik dɛn, bɔt mek wi si wetin de apin. Bɔt wi brɔda dɛn se no, natin. Dɛn se, dɛn dɔn go sɛt trap na Ernest Koroma in ples. Dɛn wan dat. We te te, dɛn fɔgɛt bɔt dat. Dɛn dɛn tray bak, dɛn du bak, dɛn te te bak, dɛn du bak ɔda tin. Fɔ de styupid nɔmɔ, bɔt Gɔd go styupid dɛn. By the grace of God. Gɔd go styupid dɛn fɔ wi, mi brɔda. Da man dɔn sɔfa yanda, luk in famili dɛn. I nɔ ebul de wit in famili dɛn. Nɔto fɔrina. I nɔ ovatro. I nɔ kil. I nɔ kil. Uskayn kraym dis we go mek da man go fash, dɛn go put da man yanda? Na kraym fɔ tɔk tru. A swɛ to Gɔd, bikɔs ɔf di man de tɔk tru. Bɔt dis Allah subhanahu wa ta'ala we wi de pre to, wallahi, i go fɛt fɔ am. Inshallah. I go sho di trut wan de. Summa inshallah. Inshallah. Na dat nɔmɔ ya. Thank you very much. God bless you. Gɔd blɛs una. Una ste blɛs. Gɔd blɛs una. Yeah? God bless you too. Oke, bay. Bay. Yu si, wan tɛm bin de, wi dɔn ol program na ya, wi dɔn tɔk bɔt dis ishu sɛvral tɛm. Pipul dɛn dɔn kɔl. Bɔt a no wan tin pan wi. Wi na lɛk Sɛptɛmba ren, wi de kam zoo, wi kɔt. Rayt awe dis tin dɔn kam ɔp, so wi go kɔz kɔz nɔys, afta dat de wi yɛri, wi nɔ yɛri natin egen. I tan lɛk se sɔm pipul dɛn de wet ɔntil di tɛm we Kamarainba go day, na di tɛm dɛn go bigin, e, i dɔn day, e, natin nɔ kɔmɔt biɛn di bɔf kes. If Salon pipul dɛn no what is what's up, dɛn nid fɔ stand ɔp fɔ sɔm ɔf dɛn disadvantej we dɛn de siz pan wi. Bɔt, oya. Na tide nɔmɔ. Di onli tɛm we Salon pipul dɛn go ebul se sɔntin, we sɔntin apin, bup, ɔlman, e, di ɔlman de tɔk in yon, ɔlman de du in yon. Bɔt natin nɔ kɔmɔt biɛn it, na bɔf kes. If yu se pɔlitishan dɛn nɔ no wetin wɔsɔp, dɛn no wi, dɛn no aw fɔ dil wit wi. Dɛn no se ɛnitin, wi kin jɔs kam lɛk fɔ se na briz na in de blo wit wi. Afta dan de, natin nɔ apin dan de. So a no se most ɔf wi naw de wet fɔ di faynal batul. Dɛn se Kamarainba dɔn day. Wi kɔz bɔku bɔku nɔys. Natin. Natin nɔ kɔmɔt biɛn de. Natin. Na de wi gɛt sɔm ɔf wi pipul dɛn, yu gɛt sɔm ɔf wi fambul dɛn. Yɛ, wi neba dɛn. Dɛn nɔ de tek rɔbish o. Dɛn nɔ kia wetin de apin at the end of the day. Satin tɛm dɛn de, yu gɛt fɔ bi kiaful ɔf wetin yu de du. Bɔt o, dis na wi yad. Fɔ vot o, wi gɛt ipokrit. Fɔ stand fɔ wi rayt o, ivin we na fɔ ɛvribɔdi, yu go ida de se, "Nɔto mi o, udat de go day fɔ dis pɔsin? Nɔto mi o, udat de go dis fɔ dis?" Na so nɔmɔ i de apin. Natin nɔ kɔmɔt biɛn de. Natin. Bɔt oya, nɔto pan vayɔlɛns o, nɔto pan wetin o. Ustɛm wi go ebul fɔ tinap se dis na wi rayt o, fɔ stand ɔp fɔ wi rayt? Wi de wet fɔ si dan de. Ɛniwe, di ishu dɛn de. Wi de ya fɔ lisin to wetin yu de fɔ tɔk bɔt, wetin yu tink se yu want fɔ tɔk bɔt. Dis na yu program Blow Mind rayt ɔn dis chanɛl Wi Yad. Wɛlkɔm to di sho. Dis na Blow Mind. Yeah, good morning. Good morning. How you doing? I dey call for United States, Virginia. Okay, welcome to the show. And I want to say thank you to her for this kind of initiative wey una dey do. So, yu no, at least fɔ di opin pipul dɛn yay dɛn. Wan tin we mi si na dis kɔntri. Yu de gɛt mi, sa? Very clear, sir. Wan tin we mi si na Salon, pipul dɛn nɔ no dɛn rispɔnsibiliti. That's one big problem. Okay. Lɛk we di wɔd we yu jɔs se, we yu se wi neba dɛn, dɛn nɔ de tek fulish. Lɛk ɔl wetin de apin so, if na kɔntri lɛk Conakry, mɛmba wan tin we a bin smɔl, a de Conakry, ɛn in prays fɔ transpɔteshɔn, dɛn tɛm de na 100 franc Guinea fɔ transpɔteshɔn. Dɛn es am bay, a tink, bay sɛnt. Pipul dɛn kɔmɔt na siti, dɛn dɛmɔnstret imidiɛtli. Dɛn tɛm na, imajin, na Lansana Conté bin de na pawa. Dɛn dɛmɔnstret ɛn dɛn fɛn ɔt se, ɛn dɛn mek se di prays kam dɔŋ bak usay dɛn want am. So ɔlso, na wetin ɔda, a de piggyback frɔm wetin ɔda gay se. Di pɔlitishan dɛn de intertwine wit ɔl di styupid we, ɔl dɛn de gɛt usay dɛn kɔkun, usay dɛn kin go sidɔm, manej dɛn layf, dɛn tɔk, dɛn mek dɛn mit aw fɔ de dil wit yu. Bikɔs Maada Bio bin de awt ɔf pawa, udat bin de trit am wɛl? Na Ernest Koroma, i gɛt ɛvritin. Naw dis man na inosɛnt man. Dis man kɔmɔt go na United States fɔ go libret in pipul dɛn. I go to in mishɔn fɔ lɛ pipul dɛn mek shɔ se pipul dɛn yay dɛn opin. Ɛn dis man, ɔl in rivyuw dat de wach na AYV, nɔto ɛnitin. Na ɔpoz i ɔpoz di gay dɛn. So at the end of the day, dɛn si am as tret. Ɛn da tin de nɔ ɛva fayn na da kɔntri de. Sɔntɛm kin de we yu kin jɔs, we yu opoz, yu go se, "E, dis i jɔs opoz bikɔs i nɔ lɛk wi." Mi brɔda, frɔm 100 dez we Kamarainba bigin fɔ tɔk tin dɛn, ɔl ɔf dɛn tin dɛn we i tɔk, we yu de wach rayt naw, i nɔ de apin? Yes, of course. So bifo wi kɔl am opoz, lɛ wi se i bin de tɔk di tru tin dɛn we de apin insay di gɔvmɛnt. There you go. Thank you for your correction. Ɛn di man bin de si ɔl dɛn tin. I bin dɔn si ɔl dɛn tin se di man na fel. Di man na fel gɔvmɛnt. Di man dɔn si dis, i dɔn si dat lɔng ago. Bɔt pipul dɛn, lɛk we da ɔda kɔla bin se, pipul dɛn na patizan pipul dɛn, dɛn kia bɔt di pati, yu nɔ wan no. Bɔt at the end of the day, na wi kin de ovasi dɛn kin wan blem fɔ dɛn sɔksɛs. O, a gɛt mi brɔda na Amɛrika. A gɛt mi padi na Amɛrika, nɔ kia bɔt mi. Na wi, di pipul dɛn fɔ blem we i bi se sɔntin apin, we dɛn fɔ de dɛmɔnstret agens, lɛk wetin de apin, se Kamarainba kɔmɔt na strit, dɛn nɔ go du am. Dɛn nɔ go du am. Ɛvribɔdi, bikɔs lɛk we da gay se, o, bikɔs dɛn pati de du am, na in mek dɛn de kɔl, kɔl so. Dɛn de kɔl, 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 se, lɛk we yu jɔs se, we yu si dis tin ya pas, nɔbɔdi nɔ go kɔl una egen, kɔntribyut egen to wetin una de du so. Yu ɔndastand? Bɔt di kɔntri i sad te, i sad te ɛvribɔdi na kokonat ed. A gri wit Emerson 100% se wi ɔl na kokonat ed na Salon. Salon pipul na di most dɔmɛst pipul na dis wɔl. Lɛk wetin de apin so, eh? Wetin de apin na Salon so rayt naw? Na mɛni ɔda kɔntri na sɔm man in layf we i de liv na Salon, i nɔ wɔt livin. I nɔ wɔt fɔ lɛ i de alayv. Bikɔs i de liv na kɔntri we 3 skwɛ mil. Nɔ, a se, nɔ se 3 skwɛ mil. I nɔ ebul bay fud sɛf. I nɔ ebul pe rɛnt. So na i wɔt livin, i wɔt fɔ liv na dis wɔl? Nɔ. Di kɔntri we de so, Amɛrika. Sɔm man kin gɛt, lɛk dis aktɔ, i gɛt ɛvritin. I gɛt ɛvritin. Bikɔs wan tɛm i se in fem dɔn de go, we i nɔ ebul mek pipul laf egen. Wetin apin to am? I luk lɛk se, i se i nɔ wɔt livin. I go kil insɛf. Yɛ, man de kil dɛnsɛf fɔ sin tu naw, we i bi se i nɔ wɔt fɔ liv, nɔ wɔt livin na dis dunya. Wetin de apin so na Salon? Pipul dɛn fɔ dɔn kɔmɔt de awa de dɛmɔnstret big tɛm. Udat day, dat na sakrifays. Ɛn if pipul nɔ kɔmɔt mek da sakrifays, da kɔntri de, na so i go de te di wɔl ɛnd. Thank you very much. Nɔ bigin let fɔ divɛlɔpmɛnt o. I de fa, mi brɔda. Lɛ Gɔd blɛs una. Una kɔntinyu. Ɛn lɛ una gayz se, una nɔ layk ɛn sɔbskrayb. Duya, a de beg. Lɛk mi, a dɔn shia am to pas ɔl di grup dɛn we a de. Thank you very much. Rayt naw, a dɔn shia am. Ɛn lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt una. Lɛ Gɔd mek una sɔksid. Ɔlso una de fa. Lɛ Gɔd mek una chanɛl big. I tɔn lɛk BBC ɔ CNN, inshallah, by the grace of God, brɔda. God bless you, brother. And keep it up, eh? Yeah. Oke, brɔda. Yeah. Yu si, a tink dis, i mek sɛns. I rili mek sɛns. Lɛ wi si wetin wi gɛt egen. Wɛlkɔm, mi granpikin. Ɛlo, Wi Yad. Yɛs, granpikin, wɛlkɔm. Aw wi de du, aw wi de du na Wi Yad? Tank Gɔd o, no prɔblɛm. Aw yusɛf? A gladi ɛvride we a de si una on the show. A de fil so gud. O yɛ, bikɔs yu no di sikrit. Yɛ, a no se Wi Yad de. Nɔ, wi bin de wɔri fɔ una sefti, bɔt ɛvride we a si una ɔnlayn, a de no se yɛs, tank Gɔd, not only because of Wi Yad biznɛs, but because of the coronavirus, the pandemic, nɔbɔdi nɔ sef. Dis COVID tɛm, nɔbɔdi nɔ sef. Everybody is a suspect. Everybody can be victim at any time. So we a si una, a si mi famili dɛn ɔnlayn, a de fil so gud. So una aftanun, una gud mɔnin, una gud ivnin, wherever, what part of the world we yu de. So wetin na wi tɔpik tide? Bikɔs a nɔ bin fala at the beginning, a bin bizi. Sɔri? Wetin wi de tɔk bɔt tide? Na Kamarainba ɔ Kamarainba, ɔltin. Kamarainba naw, wi de tɔk bɔt Kandeh Yumkella naw, wi de tɔk bɔt da imam, ɛnitin nɔmɔ we yu want fɔ tɔk bɔt. Bɔt na di tri big tin dɛn a de put. Akchwali, mek a se fɔs, kɔngratyuleshɔn to KKY. I rili du wɛl. I dɔn fɛt, i dɔn fɛt, i dɔn fɛt. A fil se wetin KKY de fɛt fɔ, na fɔ ɛvri Sierra Leonean bɛnifit, nɔto fɔ jɔs dayaspora dɛn ɔ pipul dɛn we dɛn de om base. Bikɔs wetin KKY de fɛt fɔ, dis chieftain biznɛs ya, a fil se if dɛn bring chieftain biznɛs into Salone kɔnstityushɔn ɛn apruv am, i go bi vɛri gud bikɔs bɔku dayaspora dɛn de we dɛn saksɛsful, we dɛn wan kam bak na dɛn kɔntri fɔ kam invɛst. Bɔt if wi we na Sierra Leonean dɛn, wi de abrɔd ɔ wi de om base, dɛn wi de diskriminate abrɔd pipul dɛn, dayaspora dɛn, wi de luk lo ɔpɔn dayaspora dɛn, sɔm dayaspora dɛn de luk lo ɔpɔn om base dɛn, i nɔ gɛt fɔ ɛp. Wi ɔl de si aw Ghana de divɛlɔp, aw Kenya de divɛlɔp, aw Tanzania de divɛlɔp, Uganda ɛn ɔl dɛn kɔntri dɛn de. Nɔto jɔs di gɔvmɛnt de ɛp fɔ divɛlɔp dɛn pipul dɛn, bɔt pipul dɛn we dɛn dɔn liv na di dayaspora. Sɔm man de na dayaspora we dɔn wok fɔ mɔni, we nɔ want fɔ go into pɔlitiks, bɔt i want fɔ invɛst na in kɔntri. Bɔt aw dat de go bi pɔsibul we di gɔvmɛnt de diskriminate di chieftain pipul dɛn? It's so, so shameful. Lɛk, yu go na ɔda man kɔntri ɛn dɛn aksɛpt yu, dɛn gi yu sitizinship, dɛn inklud yu, inclusiveness, you're in. But then when you come to your homeland, usay yu bɔn ɛn bred, dɛn bigin de diskriminate yu. So wi Sierra Leonean dɛn we de dayaspora, wi nɔ fɔ de kɔmplen bɔt resizim, bikɔs if wi yon prɛsidɛnt, wi yon pipul dɛn na wi kɔntri, dɛn de diskriminate di dayaspora dɛn, there's no point of we complaining of racism na wi dayaspora. So I'm really, really grateful to KKY. A tɛl am tɛnki yu fɔ di fɛt, mek i nɔ rilɛnt. Congratulations to her and congratulations to Salone, bikɔs if wan pɔlitishan sɔksid in gud tin, na ɔl Sierra Leonean dɛn sɔksid. So wi ɔl tɛnki ɛn wi pre fɔ mek Gɔd gi am lɔng layf ɛn wɛlbɔdi. And so congratulations to wi again once more. And moreover, about Mohamed Kamarainba in biznɛs. To be honest, wi ɔl no se Kamarainba in biznɛs, a nɔ de cham kola fɔ am bikɔs na man, na bɔy pikin. A nɔ no wetin i de du in the dark. Bɔt fɔ mi yon kɔmɔn sɛns, a nɔ fil se pɔsin we dɔn liv na ovasi, we de into pɔlitiks, we dɔn ɛdyuket. Ɔldo yɛs, Salone, yu gɛt sɔm man dɛn we dɛn vɛri, vɛri chip, dɛn de go fɔ dɛn smɔl smɔl pikin dɛn. Bɔt da stetɔs de we i de, ɛn ɔl dis aligeshɔn agens am, a jɔs fil se na Fatima Bio na in de biɛn ɔl dis. Na Toma. Na Toma Small, Fatima Bio, whatever she's called. Actually, mi, a kin kɔl am Jezebel bikɔs in na Jezebel ɛn in na Delilah, bikɔs i de biev di sem nɔmɔ lɛk Delilah, ɛn na in gɛt fɔ bi rispɔnsibul fɔ di dawnfɔl ɔf Maada Bio, bɔt Maada Bio nɔ no dat yet. Na Fatima Bio na in gɛt fɔ bi in dawnfɔl. If yu nɔ bi kiaful, na Fatima Bio na in gɛt fɔ finish am fɔ wi. Yu nɔ no. So dat de, mi, a de akchwali pre to Gɔd, lɛ in dawnfɔl bi in wɛf. Yɛs. Bikɔs we yu gɛt bad uman we nɔ de advays yu gud, we de sɔpɔt yu pan bad, it means na in de kɔntrol yu. Fatima Bio na in de biɛn ɔl dis gay ya in biznɛs bikɔs, bɔt wetin de pis mi ɔf bɔt di ol tin, dis ledi we invɔlv in dis kes, in yon famili nɔ de fred Gɔd, Bikɔs if na lay nɔmɔ dɛn de lay fɔ Mohamed Kamarainba, lɛ dɛn kam awt, lɛ dɛn tɔk se na lay. Bɔt if Mohamed Kamarainba ɔlso gilti, bikɔs misɛf na pɔsin we a de agens dɛn tin de, a de agens sexual and domestic violence, a de agens ɔl dɛn sexual rape biznɛs dɛn. If di man gilti, nɔto treason i kɔmit. Di onli kraym we a fil se i nɔ bailable na Salone ɔ na ɛni kɔntri na treason ɔ treason, whatever dɛn kɔl am. Dis na rep kes. If yu no se di pɔsin na alleged not guilty, gi am bel. I gɛt rayt to bel. I nɔ kil prɛsidɛnt. I nɔ ovatro prɛsidɛnt. Fatima Bio, na in jɔs de yuz in pawa, bɔt a nɔ de blem Fatima Bio. A de blem di judiciary system na Salone. A de blem di armed force, di police force, di lawmakers, di civil societies, di journalists. A de blem dɛn ɔl. Way una de sidɔm, una de alaw da uman de fɔ kam distrɔy wi kɔntri? Fatima Bio de distrɔy Salone. A wan lɛ yu bin yɛri mi, Fatima Bio. Fatima de distrɔy Salone bikɔs i gɛt pawa. Una di lɔya dɛn, di judiciary system, way una de alaw dis Jezebel ya fɔ kam distrɔy wi kɔntri? Way? Bikɔs a nɔ tink se na di judiciary alaw am, bɔt rather, i dɔn kɔntrol in man, ɛn in man na in de apɔynt ɛn faya. So i nɔ gɛt ɔpshɔn. Di judiciary nɔ tu gɛt ɔpshɔn bikɔs dɛn nɔ independent. Mi fil se if di justice system na Salone, if dɛn ɔl, dɛn di jɔnalist, di justice system, dɛn ɔl, dɛn kam togɛda, di civil society, dɛn nɔ smɔla dan Maada Bio. Ɔl dɛn pipul dɛn de. A lɛk di wan tin we yu se, yu se if If dɛn kam togɛda. If dɛn kam togɛda, aw dɛn go kam togɛda we pɔlitiks dɔn divayd ɛvri aspɛkt ɔf di sosayti? Ɛgzaktli. Ɛn dat mek a de blem di sem pipul dɛn bak. Dɛn we dɛn de into dɛn big big pozishɔn dɛn de, nɔto fɔrina dɛn, na sitizin dɛn ɔf Salone, na sitizin dɛn ɔf Salone. Way una de alaw Fatima Bio fɔ kam tɔn to Grace Mugabe na Salone? Anyway. Fatima Bio nɔto Salone i bɔn. I lɛk fɔ asosiet insɛf se in na Kono, in na lay, na kam i kam na Kono. Oke. Na Maraka Kɔna, na de i bin de, na Maraka kɔmpawnd na Kono. So lɛ dɛn mek jɔstis fɔ di man. Thank you very much. Na in de biɛn ɔl dis, ɛn Salone pipul dɛn, wi dɔn si wetin dɔn apin na Guinea, na Maada Bio na in dɔn lɛf. Una de arɛst am, una mek shɔ se una arɛst am wit Ben Kaifala, Fatima Bio ɛn Maada Bio. Na ɔl una fɔ ova. Nɔ, nɔ, nɔ. Thank you very much. Maada Bio ɛn Naa Thomas Small. Thank you. Yeah. Okay, thank you. Bye. Yeah. All right, so wi muf. +232 794 21437, di nɔmba we yu kin kɔl ɛn ad a vɔys insay di program. Dis na program Blow Mind. Welcome to the show, my brother. Hello. Welcome, sir. Aw di bɔdi, pa? A tɛl Gɔd tɛnki. Aw yusɛf? Yɛs, bɔt de, a gɛt wan kɔnsan. We yu twin patna? I de, oke. Wetin apin? Ɔrayt. Nɔ, da kɔntri de wi nid fɔ aks bikɔs una nɔ nɔ sef de. As tɛm de go, wi go tɛl yu sɔntin, bɔt nɔto naw. Rilaks. I sef. Oke. Oke. Thank God. Mi kɔnsan na, a jɔs wan deliberate smɔl bɔt wetin da ledi tɔk. A wan buttress anyway. Oke. We i de se na di judiciary. Nɔ, nɔto di judiciary. Wetin dɔn pwɛl da kɔntri de, na di crook kriminal dɛn we kɔl dɛnsɛf di lidas ɛn di politicians dɛn. Yeah? Dɛn bɛn di constitution in such a way that na dɛn de rul di judiciary system. Na dɛn de rul di forces. Yeah, both the police and the military. Na wetin dɛn want, na in de apin. So, ɔl wetin yu de tɔk, if wi nɔ tray fɔ fɛn di gud mɛdicin fɔ wi wund, this wound can never be healed until we apply the appropriate medicine. Wi nid fɔ go agens dɛn pipul dɛn ya. Wi nid fɔ put a stop agens dɛn pipul dɛn ya. Dis tin, during dis regime, similar tin dɔn apin na, I mean, na Mali, we dɔn apin so tide na Guinea. I mean, di sɛf-rɛspɛkt we nɔ de egen na da kɔntri de, na in dɔn pwɛl da kɔntri de. Wi big wan dɛn nɔ rɛspɛkt dɛnsɛf. Ɔlman dɔn tɔn coward bikɔs ɔf dɛn libelous, I mean, biznɛs tin we dɛn dɔn tek mek as a job. Yeah? If a nɔ go pwɛl dis pɔsin, if a nɔ go libele, mi we nɔ de klia. Wi population pɔpyuleshɔn vɛri smɔl, lɛk nɔbɔdi nɔ fɔ bin mek nɔnsɛns pan wi. Bikɔs we wi nɔ want yu. In fakt, da 5 ia nɔ min se na pawpaw yu fɔ de de. I nɔ min so. If yu nɔ rul yu pipul dɛn wɛl, dɛn kin gi yu, aw yu kɔl am? There is a word. Ejectment notice. A, oke, impichmɛnt. Yu kam fɔ sav di pipul dɛn. Yɛ, impichmɛnt. Thank you. Yu kam fɔ sav di pipul dɛn. Yu nɔ kam fɔ lɛ pipul dɛn sav yu. Na pipul dɛn gi yu jɔb. Lɛ a aks yu a kwɛstyɔn. Yeah, go ahead. In yu drim, yu ɛva de fil se impichmɛnt go wok fɔ ɛni kiateka na di kɔntri? If rili wi di pipul dɛn, nɔto dɛn gi wi wok, na wi gi dɛn wok. Bɔt dis wan, wi di pipul dɛn. Yɛ, di pipul dɛn, in impeaching di prɛsidɛnt, i gɛt fɔ du wit di palimɛnt, ɛn take into consideration aw di palimɛnt de, so yu tink se i pɔsibul? Wɛl, na in mek a se wi di pipul dɛn. Yu no way mek a se so? If dɛn kɔnstityushɔn de we dɛn de rayt, nɔto palimɛnt nɔmɔ go pas ɛvritin we sɛf. Dɛn nid fɔ kɔnsɔlt wi. Sɔm ɔf wi, wi nid to kam into pɔlitiks. Lɛ wi chenj sistɛm na da kɔntri de. Oke. Na sistɛm dɔn pwɛl, a min, na da kɔntri de. Bikɔs di kɔnstityushɔn dɛn rayt am fɔ dɛnsɛf, nɔto fɔ pipul dɛn we de gi dɛn jɔb. Most pipul we dɔn de na gɔvmɛnt so rayt naw bin dɔn de tɔk bɔt dis sistɛm, se if dɛn gɛt di ɔpɔtyuniti, dɛn go chenj am, bɔt we dɛn kam insay, na di sem sup. Wɛl, yu no wetin a de tɛl yu? Nɔ. Lɛ Gɔd ɛp wi. Amen, amen. We yu gɛt Gɔd in fianɛs, we yu gɛt Gɔd in fianɛs, natin nɔ de we big na yu yay. Oke. Da imam na an ɛgzampul. We yu gɛt Gɔd in fianɛs. Na in mek wi nɔ de chɛkmet dɛn pipul dɛn ya, bikɔs we dɛn de kam, dɛn de tɔk dɛn bɔm bɔm tɔk dɛn. Dis na lɛsin to ɛvribɔdi. Wi fɔ avɔyd patisan biznɛs. Oke. We di kɔntri de sɔfa so tide, nɔto pati de sɔfa o. Na wi we vot fɔ dɛn, na wi de sɔfa. Oke. We kilin de go ɔn so tide, nɔto pati, a min, nɔto kɔlɔ dɛn de kil o. Na yu di inosɛnt wan dɛn. Bɔt wi gɛt blayndɛd pipul dɛn yanda we se na bikɔs na ya a kɔmɔt, na ya na mi pati, mi papa bɔn ya. Yu papa bɔn yu wit a kɔlɔ? Yu bɔn rɛd, yu bɔn grin? Nɔ. Ɔrayt. Na di jɛnɛral kɔlɔ we wi ɔl gɛt. Thank you very much, brother. You're welcome. Sorry about that. Tide wi wan kɔt am shɔt shɔt. Thank you. Ɔrayt. +232 794 21437, di nɔmba fɔ kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Insay wi kɔntri rayt naw, wi lak wetin dɛn kɔl separation of powers. A tink dat na in nɔ de ɛgzist wit ɔl di gɔvmɛnt dɛn so fa we wi dɔn de si. Welcome to the show. Dis na Blow Mind. Yeah. How are you, man? Tɛl Gɔd tɛnki. Aw yu? How you doing? So, we man? Man nɔ de? I de arawnd, jɔs de fiks ɔp tin dɛn. Yeah, so if a kin ad sɔntin na di program tide, bikɔs lɛ man nɔ kam jɔs kɔnklud to sɔntin, yu no? Ɔrayt. Tide wi de tɔk bɔt difrɛn tin dɛn insay wi kɔntri. Di Mohamed Kamarainba in isyu wit di judishiari, di Kandeh Kolleh Yumkella in isyu wit di judishiari. Yu gɛt di imam in kes ɛn ɛni ɔda tin we yu wan tɔk bɔt. Wi de lisin to yu. Yu gɛt 3 minit, plis. Oke. Oke. Oke, first of all, di imam sayd, lɛk, mi, a nɔ de go da say de. Bikɔs, lɛk, fɔ ɛnibɔdi we Gɔd dɔn pul am fa, na in de go na Gɔd in yon say, yu ɔndastand? Oke. So mi de fɔgɛt bɔt dat. So dat Gɔd dɔn pul am fa? Kamarainba in yon say. Nɔ, mi, dɛn no dɛnsɛf bikɔs, lɛk, fɔ yu nɔ de miks matas. Gɔd in biznɛs wit pɔlitiks biznɛs. Wɛl, yu no aw wi kɔl dis program? Wi kɔl am Blow Yu Mind. Yɛs. Wi nɔ de ayd ɛnitin. Wi de lisin to yu. Go ahead. Oke, oke. Oke, so wetin a de tray fɔ se? Di gɔvmɛnt, na di gɔvmɛnt a de tray fɔ se. Thank you very much, and make your point. Wi de lisin. Yɛ, so if dɛn de put mɔs pan Gɔd in yon say biznɛs, we nɔ gɛt natin fɔ du wit gɔvmɛnt biznɛs, i nɔ rayt, man. I nɔ sɔpoz fɔ bi so. Lɛk da gay, dɛn ol da gay de witawt no ɛgzibit, no natin. Di polis dɛn fil se, yu si wan tin, sɔntin de apin na Guinea so. Dis na wɔnin shɔt. Maada Bio pipul dɛn, di polis dɛn fil, ɔ Maada Bio ɔ whatever de gayd dɛn pipul dɛn, dɛn fil se dɛn lɛk dɛn. Yu si aw tin tɔn. Di man we bin gɛt pawa pas ɔlman, na in sidɔm na motoka so, na bak but. Na de dɛn put am. In we bin de kɔmand pipul dɛn, na in sidɔm na bak but. Yu de si aw di tin de go, ɛn? So lɛ Maada Bio nɔ fil se ɔl di pipul dɛn we de gayd am so dɛn lɛk am o. Lɛ i bi kiaful. Dɛn se yu bɛst frɛn na yu sikrit ɛnimi. Yu gɛt fɔ bi kiaful. Ɛn di way di wɔl de go so rayt naw, yu nɔ push sɔmbɔdi te na di wɔl. If dan de bawns pan yu, yu de gens layf. So dɛn nid fɔ stɔp wetin dɛn de pan. Oke. Bikɔs nɔbɔdi nɔ bin de fil se Guinea dɛn we gɛt Tangari, so nɔbɔdi nɔ bin de fil se dis kayn tin de apin na Guinea. Yu si di gay usay dɛn put am? Oke. So dis na wɔnin to dɛn nɔmɔ se Salon pipul dɛn nɔ styupid egen, da kayn styupid egen. Lɛk wi dɔn de naw so, wi dɔn jɔyn di US, wi dɔn jɔyn fɔs dɛn naw so. So fɔ ɛni styupid we de apin na da kɔntri de, wi rɛdi fɔ go dɔŋ de, wi go difɛnd wi kɔntri. Bikɔs nɔto pɔsin wi de go difɛnd. Na wi kɔntri wi de go difɛnd. Ɔlrayt. Bikɔs if dɛn una dɔn sidɔm, if una dɔn sidɔm, dɛn una de misbiev dis kayn we ya so, i nɔ nays. Wi sidɔm, wi de wach, wi de wach wetin de go ɔn. Thank you very much, brother. Bɔs. Yeah. Rayt, dis na di program, Blow Your Mind. Kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Na fɔ blow yu maynd. Lɛ wi si udat de nɛks on the line. Welcome to the show, my brother. Yeah. Wɛlkɔm. Dis na Blow Maynd. Oke. Man, a dɔn lisin to fyu pipul dɛn bikɔs a bin, na kɔmpyuta a de yuz, ɛn a ɔlso tray fɔ kɔnɛkt to di nyuz na Guinea shortly we dɛn gɛt da kayn kuskas. Yu ɔndastand? A lisin to Samura Kamara. Samura Kamara nɔ ɛva tɔk fɔ sɔntin lɛk i gi di rayt to Maada Bio fɔ in wrongdoings dɛn. Oke. Yu ɔndastand? Naw, di sityueshɔn we de on the ground na Sierra Leone, na in a lot of pipul dɛn de ignɔ. These people are desperate to do things on their own. Oke, bifo yu kɔntinyu, lɛ a aks yu a kwɛstyɔn. Yeah. If yu as di lida de ignɔ ɛn fred di sityueshɔn, wetin yu wan lɛ di ɔdinari pipul dɛn du? Di sityueshɔn na in wi fɔ tray ɔndastand as Sierra Leoneans. Bikɔs di lida dɛn, lɛk Samura, fɔ ɛgzampul, i fred lɛ dɛn nɔ ol am, put am na sɛl. If in de fred, wetin di ɔdinari pɔsin fɔ du? I nɔ ɛva fred fɔ lɛ dɛn put am na sɛl. Yu ɔndastand mi? Na akɔdin to wetin yu tɔk naw, a de se, sa. Yɛ, na in a de tɔk. Na di ishu, a lisin to da kayn intavyu de, we i bin de tray fɔ tɔk bɔt di tin dɛn we dɛn de du. I jɔs tan lɛk we yu gɛt, lɛk we Sengbe Piɛ de so, Bai Bureh. Yu ɛn Bai Bureh de du tins. Yu ɔndastand? Bay rayt, una sɔpoz fɔ lisin to unasɛf. So ɛnitin we una de du, una sɔpoz fɔ lisin to unasɛf. Bɔt if wan kɔmɔt, i se i wan sho se i gɛt di pawa, di nɛks pɔsin gɛt fɔ jɔs kip kwayɛt. Na in mek yu si, ivin na nɛks, ɛvribɔdi de se, "O, na big man, i nɔ fɔ de pan pɔlitiks." Way? The man is a stakeholder. Amɛrika, di pas prɛsidɛnt dɛn de put mɔt. In Europe, ɛvriwe, di pas prɛsidɛnt dɛn de put mɔt fɔ wetin de apin. Dɛn de kɔl dɛn, dɛn de rɛspɛkt dɛn. Bɔt Sierra Leone, wetin de go ɔn? Dɛn if dɛn pipul dɛn de se dɛn de put, bɔt dɛn nɔ put mɔt pan di ishu. Dɛn se dɛn nɔ de gi dɛn chans fɔ rul. Yu ɔndastand? Dɛn se dɛn nɔ de gi dɛn chans fɔ rul. So wetin yu ɛkspɛkt pipul dɛn fɔ du? Ɛn wan kɔla de we kin kɔl, i de mek lɛk i smat. I kin so mɔ dan mi, a kin put di kɔmɛnt dɛn. The thing is, bikɔs SLPP dɔn fel Sierra Leone pipul dɛn, na dat mek we i kin kam, i kin miks wit APC. Mi, a bin de durin Ernest Bai Koroma in rul. I saw everything. A si ɛvritin wetin da man de tray fɔ du. Oke, kɔrɔpshɔn, i de ɛvriwe. Ivin Amɛrika sɛf, kɔrɔpshɔn de de. Yu ɔndastand? Bɔt luk at di ɛfɔt we i mek. If dɛn pipul dɛn bin kam, dɛn du anɔda ɛfɔt. Dɛn nɔ jɔs kam fɔ jaja ɛvritin ɛn go. Yu ɔndastand, ɛ? Di kɔntri bin fɔ dɔn go. Half is better than nothing. Yu no. Oke. Yu gɛt mi wetin a de se? Yeah, I get you. So di ɔda tin we a go aks yu. Wetin mɔ na mi we at times a kin wan kɔmit suisayd bay misɛf. Yeah, abeg, nɔ du dat. Way dɛn de kɔmpia SLPP wit APC ɛvri tɛm we wi dɔn si Tejan Kabbah in rul, wi dɔn si Ernest Bai Koroma in rul, wi dɔn si Siaka Stevens dɛn tɛm we dɛn ebul fɔ bring ɔp infrastructures. Oke, lɛ a aks yu a kwɛstyɔn. Ɛni rizin de way dɛn nɔ fɔ kɔmpia di tu? Yu de kɔmpia dɛn if these other guys are positive. Oke, so in politics, sɔmbɔdi rayt a kɔmɛnt yɛstade we a bay siriɔsli. I se in wi pɔlitiks, if yu nɔ want fɔ mek dɛn kritisayz yu, nɔ go into the political corridors. I saw it. I saw it. I saw it. A nɔ de tɛl yu se If a nɔ de tɛl yu se kɔrɔpshɔn nɔ bin de during di tɛm we Ernest Koroma bin de, bɔt lisin to wetin a de se, mi brɔda. Half a loaf is better than none. Yes. You understand? Now, what is happening is the people don't have anything. The Sierra Leoneans nɔ gɛt ɛnitin we dɛn de bɛnifit whatsoever from these people. Ɛn a nɔ ɛva si gɔvmɛnt we de openly de stil frɔm di gɔvmɛnt, yu ɔndastand? Openly. Ɛvribɔdi de si dɛn. Dɛn de du di tin, ɛvritin wit impunity. Ɛn wetin mi no se dɛn de afta na dat dɛn jɔs want fɔ lɛ tide, lɛk aw Guinea dɛn dɔn grap so. Na di sem tin dis man want. I want unrest so dat i go kil pipul dɛn. I go sho se in na bi warlord. Yu ɔndastand? Ɔrayt. Thank you very much. So we can't compare these two people. We can't compare these parties. Lɛ wi tɔk bɔt wetin dɛn gay de de du naw. Oke, in 10 sɛkɔns. Yu tɛm dɔn dɔn ɔlrɛdi, bɔt in 10 sɛkɔns, lɛ a tɛl yu dis tin in 10 sɛkɔns. In dis program, ɛnibɔdi gɛt rayt fɔ kɔl ɛn tɔk wetin i want, ya? So at the same time, na mi yon a de tɔk. Mi sɛf, na mi yon a de tɔk. Yɛ, yu gɛt rayt fɔ tɔk, bɔt wetin a de tɔk naw, ɛnibɔdi in yon opiniɔn na in yon opiniɔn, ɛn wi kin go ahead ɛn rɛspɛkt am. Mi yon opiniɔn na dat, lɛ dɛn nɔ kɔmpia dɛn. Francis Ben Kaifala, we wan mek nɔnsɛns ɛn tin dɛn, wetin i de du? I de go bak to 10 ia. Ɛn we i kam, i nɔ de ebul fɔ du natin. Ɛnibɔdi we de avɔyd in rispɔnsibiliti na wik gay. So a wan lɛ yu lɛf Ben Kaifala in yon dan de. Na so. Thank you very much, sir. Nɔ, Samura Kamara nɔto wik gay. Nɔ, nɔto Samura, nɔto Samura. A de tɔk bɔt Ben. A, oke. A de tɔk bɔt Ben. Bɔt at the same time, Samura, dat in stetmɛnt we i mek so, if yu scrutinize am prɔpa wan, i ɔnda a fɔm ɛn i nɔ tɔk lɛk lida. I nɔ rili tɔk, yu no, i nɔ tɔk fɔ se i gi di man rayt fɔ wetin i du. Na lɛk we yu nɔ gɛt ɛni we fɔ put mɔt pan di affairs. Na dat mek da man mek da stetmɛnt. I am saying it, I'm defending him. Yɛs, bikɔs so wetin mek yu se, a nɔ want fɔ go wit dis yu lɔng. Way Samura nɔ gɛt ɔpshɔn? Lisin to mi. Lisin to mi. In the statement, in the sentence, wi gɛt fɔ luk at the prefix and the suffix. Nɔto midul yu de go grip, grip, dɛn yu ol ɔn to wan tin. This is the problem with the Sierra Leoneans. Yɛs, luk at frɔm usay di man bigin tɔk ɛn usay i ɛnd di tɔk. Yɛs, na tru, bɔt at the same time, ɛnibɔdi gɛt rayt fɔ tek usay i want fɔ tek. Thank you very much. Okay, sir. Thank you. E Gɔd, dis na wi yad fɔ tru, blo yu maynd. Hello, welcome to the show. Hey, brother. Hello. Gud ivin de ɔ gud aftanun de. Ɛnitɛm we yu chuz fɔ grit wi, na dat de wi de tek. Thank you very much. Welcome. How are you, Papa? Praise God, how are you, sir? Lɛ Gɔd ɛp wi ɔl. Yɛs o. Oke. Di prɔblɛm na da kɔntri de, jɔs lɛk wetin ɔda pipul dɛn de tɔk. Na di tin dis, ɛgzaktli dis man dɔn sho insɛf. If wi nɔ avɔyd dɛn kɔlɔ dɛn ya. Yɛs. Salon, wɛl, a bigin tɛl istri bɔt Salon. Salon we dɔn lɛf biɛn so tide, we wi dɔn de na di bɔtɔm layn, yɛ? Ghana we de bifo wi tide, na Salon dɛn kam gɛt ɛdyukeshɔn. Da man, akɔdin to in vɔys, a nɔ de atak am, astagfirullah. Oke, a want yu avɔyd yu yon tɔk ɛn put yu yon pɔynt. Ɔrayt, mi brɔda, lɛ wi lan fɔ se di trut. Let's stand by the truth. Lɛ wi ɛnlaytin dɛn pipul dɛn ya. Yɛ? If wi nɔ se di trut, dis kɔntri can never be. Nɛva. Naw, dis man de sɔpɔt in pati ɔ individyual pɔsin. Lɛ wi se di trut ya. Salon tide we dɔn de biɛn so, Ghana we wi de kɔpi frɔm, Salon bin de bifo dɛn. Ghanaian dɛn bin de kam akɔdin to istri, bikɔs dɛn tin de, dɛn nɔ de ivin tich wi tide na skul. Yɛ? Ghana, Nigeria, Kenya tide we dɛn dɔn de ahɛd wi so, na Salon dɛn kam gen ɛdyukeshɔn, na dɛn dɛn kam gen sivilayzeshɔn, na dɛn dɛn kam gen ɛvritin. Where are we going? Biɛn. Why wi so addicted into dɛn kɔlɔ dɛn ya, into dɛn pati dɛn ya? We pɔsin de tɔk di trut bɔt dɛn tu pati dɛn ya we dɔn kɛr wi go biɛn so tide, yu gɛt di, a nɔ wan yuz bad langwej. I'm sorry, forgive me. Please, go ahead. Yu gɛt pipul dɛn tide we dɛn dɔn tɔn lɔyalti, dɛn sɛl dɛn birthright dɛn to dɛn few set of pipul dɛn ya because of their own selfish gain. Where are we going? Where are we going? Ɔntil wi deviate wisɛf frɔm dɛn tin ya. Lɛ wi stɔp fɔ sik lɔyalti to dɛn few set of pipul dɛn ya. At di ɛnd, we di majɔriti de sɔfa. Lɛ wi se di trut ya. Dɛn tu pati de, dɛn nɔ gud fɔ dis kɔntri. Dɛn nɔ ɛva min wɛl fɔ dis kɔntri. Oke, naw we pipul dɛn de go in, I mean, wit ɔnga, so we dɛn dɔn lɔk so Kamarainba, na di tu, I mean, dɛn di ɔpozishɔn, I mean, bin dɔn kam awt, put a stop to it. We dɛn go kil dɛn pipul dɛn de na Pademba, dɛn ɛva kam awt? Dɛn ɛva kam awt? I mean, dɛn luk at im. According to in vɔys, he's over 40. Why, I mean, why can't he stand for the truth? A wish a bin no dis pɔsin. No, if a bin no am, lɛk a se, a stil wan fɔ lɛ yu, a wan lɛ yu rili avɔyd dis pɔsin ya ɛn mek yu yon pɔynt ɛn avɔyd individyual atak. All right, all right. I'm sorry, but I'm aggrieved. No, please. If pipul dɛn nɔ stand fɔ di trut fɔ da kɔntri de. Yeah, you can still stand for the truth without attacking ourselves. Thank you very much. Mi brɔda, a go tray fɔ kɔl bak, plis. No, na wantɛm pɔsin de kɔl. Thank you. Plis, lɛ wi rɛspɛkt wisɛf. A tink na dat wi de tray fɔ du. Yeah, ɛnibɔdi gɛt rayt to in opinion. Wetin i tɔk na in opinion. Wetin i se na in opinion. Wi nɔ want fɔ go wit dis in and out, in and out, yeah? All right, let's see who dat the next on the line. Welcome to the show. Yu de layv pan di program Blow Mind. Welcome. Yeah, welcome, mi brɔda. Thank you. Yeah, mi na Edmond de tɔk. Yes. Oh, thank you very much for this call. I dɔn de te we a de kɔl dis nɔmba, bɔt a nɔ ebul gɛt yu. Okay, thank God yu dɔn kam tide. Yeah. Okay, a rili, yu no, a rili tɛl una tɛnki. Okay. Yu no, a dɔn de lisin to bɔku pipul dɛn. Okay. Yu tɛl mi. Yeah, we de atak ɔda pipul dɛn. Sɔm man de opoz, yu no. Bɔt mi wan tin we mi wan tɔk na dis program, brɔda, wi de blem gɔvmɛnt ɔltɛm. Wi dɔn de si gɔvmɛnt de kam, gɔvmɛnt de go, bɔt wi de ɔlwez blem dɛn. Wi si Baka Baka, wi blem am. Wi de tɔk se, King Sranga, ABK kam, na di sem tin. Na dis gɔvmɛnt dɔn kam, na di sem tin. Ɛni gɔvmɛnt we kam na pawa, Salon man must complain. Salon man must grumble. Yu ɔndastand wetin a min? A go Salon las Disɛmba, mi brɔda. Ɔlman na da kɔntri we yu aks, ɔlman de kɔmplen. Aw tin dis, tin dat. Bɔt na di sem pipul dɛn we yu tek pan an, se wi go du dis, dɛn nɔ de du am. Exactly. Dɛn de kɔs am. We yu aks dɛn, dɛn de kɔs yu bak. Exactly. Yu ɔndastand? So wetin mi de tray fɔ tɔk naw, mi brɔda, lɛ Salon man bigin de tɛl Gɔd tɛnki fɔ wetin i gɛt. Yes. Yu ɔndastand wetin a min? Yu no, if di Baybul tɔk am, ivin di Koran tɔk am. If yu nɔ tɛl Gɔd tɛnki wetin yu gɛt, Gɔd nɔ de ɛva ad wetin yu gɛt. Lɛ wi bigin aprishiet Gɔd so dat Gɔd go intervene in da kɔntri. A kin ɔlwez want fɔ tɔk na dis program, bɔt tide, lɛ wi fɔgɛt bɔt gɔvmɛnt, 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 mi brɔda. Yu ɔndastand mi? Yes. Sɔm man na da kɔntri, dɛn wan liv above dɛn income, dɛn wan liv above dɛn standard. Wi we de na di diaspora ya, brɔda, if wisɛf wan liv above wi standard, na strit wi go ɛnd ɔp. Yu no wetin a min? A rili api fɔ, yu no, dis program we pipul de, yu no, de maynd bɔt gɔvmɛnt, gɔvmɛnt. Bɔt if yu no sɔm man tɔk se, nɔ fɔgɛt bɔt APC ɛn SLPP. Bɔt lɛk ivin UK, na tu pati de rul. Yu go Amɛrika, na tu pati. So a nɔ no wich pati dɛn wan, yu no, kam wit. If wetman kɔmɔt na ya, i go Salon ɔ whosoever go da kɔntri de, if di pipul dɛn nɔ, yu no, bigin de aprishiet Gɔd, dɛn nɔ bigin de aprishiet gɔvmɛnt. We yu kɔmɔt tide, we yu go awt, yu kam, tɛl Gɔd tɛnki. We yu gɛt smɔl jɔb, tɛl Gɔd tɛnki. Tɛl Gɔd tɛnki fɔ yu pikin dɛn. We yu tek da transpɔt, yu go ɛn kam, tɛl Gɔd tɛnki. Bɔt Salon man frɔm tɛm. Oke, wan wɔd de, yu no se wan patikyula say na da kɔntri we a go, na di onli say we de se, Papa Gɔd, alhamdulillah. We yu aks dɛn, aw dɛn de? Yu no se sɔntɛm kin de, plɛnti pipul kin se, yɛstade bɛtɛ pas tide, ɛnti? Bɔt yu no se most ɔf dɛn pipul dɛn we de se yɛstade bɛtɛ pas tide, dɛn bin se yɛstade dɛn bin dɔn kray bad bad wan bak, ɛn? Wɛl, yɛ, a no. Yɛ, so a gri to wetin yu se. Thank you very much. Yu mek a very good one. Thank you. Yɛ, bɔt wetin a tɛl yu? Na di sem pipul dɛn bin de. Oke, bay. Oh yeah, my brother, how are you? Welcome, my brother. Hello, my friend. How you doing, man? Ah, praise God. How are you sef? Not too bad. You're looking very smart, I must say. Thank you very much. We yu ɔda partner in crime? I de du surveillance. Oke, no problem o, no problem o. Yɛs. Yɛs, man. So tide na ɛni tɔpik una de tɔk bɔt, ɛ? Any topic, yes. Rayt. A jɔs want fɔ aks if ɛnitin dɔn kam ɔp frɔm da interior minister in misbehavior. Una yɛri ɛni nyuz na di press of late? Natin lɛk dat. Natin. Absolutely nothing. Di onli tin we a yɛri na dat i tek di pɔsin we blo di ɔn go na kɔt. Right, right. Well, there you go. Anyway, I rest my case. A nɔ se natin mɔch egen bɔt dat. Dat tɛl yu bɔt wi freedom of information, di freedom of press we wi gɛt na Salon, we jɔnalist dɛn de fred fɔ bring ɔp ishu dɛn we fɔ de adrɛs to di neshɔn dɛn. Bɔt anyway, bɔt dat na wan ishu. So dat de dɛn dɔn trowe ɔnda di kapɛt. About... Nɔ, nɔ, nɔ. Dɛn nɔ trowe am o. Di onli tin nɔmɔ, di wan we mek lɛ wi no, dɛn gɛt fɔ pɔnish am fɔ dat de, bikɔs akɔdin to dɛm, i nɔ sɔpoz fɔ du am. Wɛl, bɔt na jɔnalist, na independent jɔnalist, you know what I mean? He has to give news. I gɛt fɔ tɔk bɔt tin dɛn we de apin na di kɔntri. Yɛs, bɔt we yu de bi independent naw na kɔntri, fɔ blo di ɔn ɔf di gɔvmɛnt, yu nɔ fɔ tɔk agens dɛm ɔ se ɛnitin we dɛn de du. No, it's not blowing the horn of the government. Dis gay dɔn, in behavior nɔ kɔl fɔ as a deputy minister. In fact, in bɔs sɛf na ɛks-militri man, bikɔs na man we mi ɛn in, I mean, na ubaya so, misɛf sɛf, mi na ɛks-militri man. So, Panda Noah, insɛf na militri man, na British Army. Yu ɔndastand? So Panda Noah sɛf no wetin a de tɔk. Yɛ. Yu no wetin a min? Se sɔmbɔdi lɛk Lima should have been called in, nipped in the bud in that way, kɔl am, listen, don't do that again. Bikɔs by now, dɛn fɔ dɔn ivin sɔspɛnd am. Bikɔs i nɔ ivin yɛ yu ɛksplen insɛf. Dat fɔ sho se i gɛt powers from above. I de du tin witawt ivin, i nɔ de ivin tink. Ɛn i de fɔgɛt se Sierra Leone belongs to everybody. Sierra Leone belongs to everybody. Ɛvri Krio, ɛvri Loko, ɛvri Limba, ɛvri Temne, ɛvri Mende. Oke, a nɔ min fɔ se dis tin bikɔs a et fɔ se sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya. Bɔt yu mɛmba di First Lady, wetin i bin tɔk? I se di onli tru Sierra Leonean rayt naw na udat de sɔpɔt di gɔvmɛnt, we na SLPP. Wɛl, dat de, a tink na opiniɔn, lɛk yu tɔk jisnɔ, di ɔda brɛdrin jisnɔ we bin de tɔk jisnɔ se, wɛl, na in opiniɔn. Yu kin tɛl se, yu no, na strɔng APC man. So i nɔ want fɔ se fɔ kɔmpia. Bɔt yu gɛt fɔ kɔmpia di tu pati dɛn, bikɔs na dɛn dɔn rɔn da kɔntri de since time immemorial. Wi dɔn gɛt few military coups here and there, but truly and surely, na dɛn tu pati dɛn de wi gɛt fɔ luk ɔn wetin dɛn dɔn du to dɛn pipul dɛn. Dɛn nɔ du natin to dɛn pipul dɛn, lɛk a kin ɔlwez de tɛl una. Di onli pipul dɛn we de ɛnjɔy na either APC ɔ SLPP, na dɛn wan dɛn we kɔnɛkt. Yu we gɛt biznɛs dil, yu we gɛt fambul, yu we gɛt di rɛst ɔf di pipul dɛn we rili na di riyal APC sɔpɔta ɔ SLPP sɔpɔta. Go luk dɛn naw. Sɔm ɔf dɛn de day na ɔspitul rayt naw. Nɔbɔdi de luk dɛnsɛf. In 2 years time from now, or, you know what I mean, or let's say 1.5 years time, dɛn de go bak to di pol fɔ go vot. Pipul dɛn gɛt fɔ wek ɔp ɛn opin dɛn yay ɛn aks dɛnsɛf, in 60 years, na dis wi want fɔ de du te tide? Bikɔs i nɔ de kɛr di kɔntri go bifo. Di ɔda pati dɛn de, una nɔ go tray ɛn mek lɛ di wan dɛn we de na pawa rialayz se, yu no wetin, di pipul dɛn dɔn gɛt sɛns naw, dɛn nɔ de vot fɔ wi egen. Wi nɔ de gɛt di majɔriti lɛk aw wi de gɛt am egen. Lɛ dɛn bigin rialayz se tins dɔn chenj. Bɔt if dat nɔ de apin, wi de kip ɔn de put blu, grin ɛn rɛd, grin ɛn rɛd. Dɛn, Salon, I mean, Guinea naw, na ku dɛn dɔn gɛt naw. Way yu si se dɛn pul da man na pawa? Bikɔs in kɔp ful ɔp. I bin tink se i tu pawaful. Jɔs lɛk dis Lima gay, i tink se insɛf i de overboard. This is what happens when somebody overconfident. Naw yu gɛt kɔntri lɛk Guinea, we four times the size of Salon. Dɛn ebul fɔ dɔn gɛt rid ɔf da man de. Dɛn gɛt bɔku ɔda trayb dɛn na da kɔntri we nɔ de share in the wealth. You understand? And so this is what happens when yu fil to se somehow yu gɛt pawa drɔng. Yu no? So lɛk if yu gɛt jɔnalist na di kɔntri bak, dɛn kin tɔk. If yu gɛt tɛlivishɔn steshɔn dɛn we sɔntin lɛk dat, we na pressing issue, a minister, a sitting minister, for that matter, misbehave and none of the media, dɛn nɔ se natin. Dat de tɛl yu se somehow di media na Salon nɔ fri. To mi, ɔl di pipul dɛn we de tɔk se, bɔt we na members of Sierra Leone Journalists Association, SLAJ or whatever, they all are just yes men. Dɛn nɔ rili du it bikɔs we a minista we ought fɔ no bɛtɛ misbiheiv, na di press fɔs, di fourth estate, na dɛn fɔs fɔ se, e, dis dɔn apin. Nyuspepa, dɛn fɔ dɔn ivin kɔl am fɔ ansa kwɛstyɔn. Either SLBC or whoever, dɔn sɛn kɔrɛspɔndɛnt to am. Mek i rispɔnd. Dat tin naw, i kin kam awt ɛn se, okay, this is why I did that. You know what I mean? Face the public. Okay. Bikɔs na di pipul dɛn de pe in wages. Bɔt i nɔ biheiv as such because that is business as usual. If na APC bin de na pawa, na so dɛnsɛf go gɛt pawa, go play. So I lɛk di angle we yu rich so naw. It's business as usual. Yeah. Di we aw udat de na pawa, na so i jɔs gɛt fɔ akt. Thank you very much. I like that. No problem o. Yeah. O, wi yad. Hey Gɔd. Hey Gɔd, ɛp wi na wi yad. Hello, welcome to the show. Dis na Blow Mind. Hello. Yes, welcome to the show, Blow Mind. Yɛs, so, udat, na Sengbe Pier? Yɛs, Sengbe Pier. Yu de wach di program? Nɔ, na jɔs a de jɔyn. A, so na yu nɔ ivin no udat de na di program. If a should ɛksplen gi mi naw, a go ɛksplen gi mi. Aw yu de du, Papa? Aw Salon, aw wi yad? Oke, wi yad, oke. Mohamed Kamarainba in ishu, na in de na di flo. Wetin yu tink bɔt am? Wɛl, dis man ya, wetin mi de tink nɔmɔ, if na in, dis wan we dɛn se in an de de, if na in de tink, i fɔ dɔn fri da man de. Awɛva i bi, sɔntin we i dɔn bi, no mata i bi, lɛ dɛn tink se, a, dis we a de du so, as lɔng as nɔto di rayt, Gɔd go jɔj yu if di pipul dɛnsɛf dɛn nɔ jɔj yu. Yu si, bɔt sɔm dɛn nɔ kia. Dɛn jɔs tek am nɔmɔ, tide na dɛn yon, na da advantej de, di pawa we dɛn gɛt, na in dɛn de yuz. Bɔt i nɔ go no se tumara, mebi if i nɔ ɛnd na in fut, bɔt i gɛt fɔ fɔl at an, we i go go in wan gren we i de go fes in jɔjmɛnt. Yu si, bɔt da man de, lɛk we dɛn de tɔk am, i dɔn rili sɔfa na da ples de. Yu si, dɛn nid fɔ fɔgiv am naw ɔ dɛn grant am bel. I nɔ maynd lɛ i go de atɛnd kɔt dan i de so, i de langwish, ɛvritin nɔ gud fɔ am. Mi we a fil di infɔmeshɔn yɛstade, na Facebook fɔs a fɔs go. A si RIP. Mi a kray stret te dis mɔnin naw we a de ɔnda dɛn WhatsApp grup we dɛn de sɛn di famili dɛn we dɛn de kray. Mi, if yu mit mi, lɛk se na mi gɛl, na mi ɔnkul ɔ na mi dat, bɔt di filin, a de kray we dɛn sho in mama. Di aw a de kray tide, mi madam bin de na di ples. I se, wetin, i tink se na prɔblɛm na mi yon famili. A se nɔ. A se, bɔt na mi kɔntri. I se, e, sɔri o. Bɔt a nɔ go ebul ɛksplen gi am, i nɔ go ebul ɔndastand. Dɛn mebi wetin de, a nɔto ɔltin dɛn de ɛksplen gi mi. So mi bak, a nɔ tɔk. I jɔs lɛf na mi yon gɔt nɔmɔ. Yu si, i nɔ rili nays. Wi op se dɛn go lisin ɛn dɛn ebul fɔ grant am bel. Thank you very much, sista. Okay, thank you too. Yeah. I take your Hello, welcome to the show. Dis na Blow Mind. Yeah. Yes, welcome to the show. Yeah, Concerned Citizen. Concerned Citizen, welcome. Aw yu de du? Fayn. Yu no, a de fala ɔp di program ɛn a jɔs want fɔ mek sɔntin klia. Oke. We pipul dɛn kin ɔlwez tɔk se di tu pati dɛn na di sem, na di sem. A nɔ kin ɔlwez want fɔ gri wit dat, yu no. Mek wi jɔs wach durin Ernest Koroma in tɛm. Tin dɛn we apin, we Ernest Koroma tek akshɔn agens, especially those in authority, we na ministas, yu no, dɔn wach di sem tin bak we apin insay dis gɔvmɛnt, we di wan dɛn we de in authority nɔ du natin. Oke, so naw yu want fɔ lɛ wi kɔmpia, rayt? Wetin Ernest Bai Koroma tek akshɔn? Wetin Ernest Bai Koroma tek akshɔn we di simila tin apin we SLPP nɔ tek akshɔn? Oke, naw lisin. Wetin na di rizin mek dɛn sak Attila? Nɔto rudeness? Yɛ, dɛn kɔs. Kɔs mami kɔs. Yɛs. Kɔs kɔs dɛn ɔl tu. I sak dɛn ɔl tu. Oke, kɔmpia wit wetin apin wit Abu Abu. Oke. Abu Abu, dɛn sɔspɛnd am. Dɔn leta, dɛn tek am bak. Yu ɔndastand? Yɛ. So, mek wi si bak egen. Wetin apin to wan minista, wan ɔf Ernest minista, Bakura ledi jɔs mek allegation se i rep am. Yɛs. We dɛn investigate, wetin Ernest du? Ernest sak am stret. Instant, yɛs. Di deputy minister of health, yɛs. Fayn, fayn. Oke, gud. So luk wetin apin wit Limann. How many times Limann kes dɔn occur? Limann dɔn hit a player. Limann dɔn molest disabled. Yɛs. Yu ɔndastand? Yɛs. Limann dɔn trɛtin pipul dɛn na studio. Dɛn finally, Limann dɔn tek a polis ɔfisa, i put am na bak but. Sɔmbɔdi we de kɛri di crown of a Salone, Salone crown. Yu no, wetin dɛn du am? Natin. Dɛn nɔ ivin mek a statement sɛf. No statement. Jɔs lɛk wetin da former caller tɔk dis. A statement sɛf fɔ se wi condemn dis tin. Dɛn nɔ ɛva, natin nɔ ɛva apin. So, mek wi nɔ de compare. Mek wi de compare at least. A no se during the last regime, there are a lot of things we go rɔng. Bɔt mek wi tɔk di tu tin, di tin dɛn we Ernest du, we very, very, very gud. Bifo Ernest kɔmɔt na pawa so, i lɛf a lot of in minista dɛn. Ivin to in vice president, former, we na Victor Foh. I lɛf am na di anti-corruption. Oke. I lɛf am, te te pipul nɔ no way mek i sak Sam Sumana. Bɔt if pipul dɛn bin go, wet to Gɔd, pipul dɛn rimɛmba wan tɛm we wan plen kam na iapɔt. If pipul rimɛmba wan tɛm we wan plen kam na iapɔt, we dɛn se dɛn nɔ no udat gɛt da plen de, we ɛvribɔdi abandon di plen. If pipul dɛn rimɛmba bak da timba kes we Al Jazeera put, we concern, pipul dɛn rimɛmba ɔl dɛn stori, yɛs, we dɛn kam, pipul dɛn no. So pipul dɛn nɔ no wetin mek Sam Sumana dɛn sak am, bɔt pipul dɛn, if yu rimɛmba dɛn kes dɛn, dɛn go si se yɛs, oh, these are some of the reasons why. A mek Ernest nɔ tɔk natin. Ernest nɔ ɛva tɔk, te tide, i nɔ tɔk di rizin way mek i pul Sam Sumana. Bɔt if yu rimɛmba dɛn tin dɛn, and those evidence were vivid. Ɛvritin, di wan ol wɔl si di evidence dɛn. Yu si? So this is the thing. We wi de tɔk, Ernest, yes, there were corruption, but at least i bin de tek action. So, bɔt dis patikyula gɔvmɛnt, ɔl wetin yu dɔn du so naw, yu pɔynt dɛn vɛri klia, bɔt ɔl wetin yu dɔn du so naw, a comparison at the same time. So na di sem, Nɔ, nɔ, a nɔ de compare. Jɔs tray fɔ mi. Mi nɔto SLPP, mi nɔto APC. Yɛ, bɔt we yu compare naw, we yu briŋ dis in bad say, dis in gud say, ɔ dis in bad say, dis in wetin, yu de tray fɔ we na in mi de sɔpɔt. Bɔt a lɛk wan tin we yu tɔk. Tɔk di trut. My brɔda, it is only when we talk the truth, we stop playing hypocrites. We stop playing hypocrites as Sierra Leoneans. That's the only way wi go ebul fɔ muv di kɔntri go bifo. Kamarainba issue is so pathetic bikɔs ɛvribɔdi, di evidence ivin sho se Kamarainba is innocent. That's why these people don't want to call this case, because they have nothing against Kamarainba fɔ ol Kamarainba dɔŋ. Dɛn jɔs de du dis tin bikɔs ɔf politics sake. Yu ɔndastand? Bifo dɛn arɛst Kamarainba, bifo dɛn arɛst Kamarainba, di First Lady kam ɛn mek video openly. I tɔk am. I tɔk, i mek a statement ɛn pul Int. Salon, wi no se Int nɔ in masta. Salon, wi gɛt da tɔk de, Int nɔ in masta. Rimaynd wi ɔf di Int, bɔt mebi wi no, sɔm ɔf wi dɔn fɔgɛt. Wɛl, i tɔk, i kam abroad, i tɔk se i gɛt fɔ, we i tɔk se i go slice di private part, oke, yɛ, as barbecue. Yɛ. Rimɛmba da video de? Yɛs. So, fayn. I se una tek una pikin, una kip dɛn na overseas, dɔn una kam molest ɔda pipul dɛn pikin dɛn na ɔl dɛn tin dis we wi de kafta una. Oke, fayn. Dɔn dis tin kam occur. Ɛn sɔmbɔdi pul frɔm overseas, na in leak dis secret, we na in dɛn tɛl dis secret, na in pɔsin tɔk dis tin ova, we na wan gay we dɛn kɔl, aw dɛn kɔl am, Iron Goose ba, goose we nɔ de wam ɔ yu frɔm ɔp ɛn dɔŋ, i de skata. Yɛ, yɛ, yɛ. Yɛs, na in tɔk dis tɔk ya se Kamarainba dɔn gɛt kes, which of course Kamarainba was surprised because there is no evidence. All right, thank you very much, brother. Even di pikin sɛf we du di tin. So this is a problem. So we sɔntin occur, yu gɛt brilliant points at the same time, mek wi tɔk di bad part. A lɛk yu pɔynt dɛn ɔl, ɛn a appreciate am so much. Thank you very much. And may God bless Sierra Leone. God bless we all. Wow, dis na wi yad. Gud pɔynt, gud pɔynt, caller. A lɛk da pɔynt. Yu no, sɔntɛm kin de we yu want fɔ, In as much as dis kɔla se nɔto comparison, bɔt we yu want fɔ bring yu pɔynt, mek shɔ se yu bring yu pɔynt kwik kwik wan we sɔmbɔdi de luk am, i nɔ ebul fɔ go ɛni say. A tink na di sem tin we sɔm pipul go atak wi. Wi mek shɔ se wi bring pɔynt ɛn pɔynt as fɔ pɔynt, ɛn dɛn dɛn kin jɔs se yɛs, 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 ɛn di onli tin we dɛn kin du naw na fɔ go. Ridyus di vɔlyum of yu sɛt we yu de lisin frɔm. Oke, pliz, we yu de kɔl, mek shɔ se yu ridyus di vɔlyum of yu sɛt. As yu dayal di nɔmba so, ridyus di vɔlyum so yu go no wɛn wi dɔn pik yu kɔl, ya? Lɛ wi go ɛn si udat de nɛks ɔn di layn. Welcome to the show. Dis na Blow Mind. Tɛm nɔ de fɔ lisin bak to wetin wi de ple na ya. We yu de kɔl, mek shɔ se yu ridyus di vɔlyum of yu sɛt, ɛn bifo ɛva wi pik am ɔp. Ya, dis na Blow Mind. Lɛ wi si udat de nɛks ɔn di kɔl. Oke, yu nɔ kɛr it. Ɔrayt, lɛ wi si. Welcome to the show. Hello. Thank you very much. Naw yu dɔn ridyus di vɔlyum. Wɛlkɔm. Yeah, no, nɔto mi initially. Yeah, na di fɔs kɔl. A jɔs si di lisin, bɔt bifo mi kɔl ɛnta. Yeah, thank you, brother. Good to see you, man. Good to see you too. We yu bɔy? Mi bɔy de arawnd, de du sɔm surveillance fɔ wi. Oh, that's great. That's great. That's great. A lɛk di program. Yu no, una man dɛn, at least wi ɔl de appreciate. Dis na Ahmed dat de kɔl frɔm UK. Ɔrayt, Ahmed. A jɔs want fɔ rili tɛl mi brɔda, oh, di las kɔla. Oke. Very good, thank you, yu no, bikɔs i mek sɔm brilliant points, actually, yu no. Yeah, yɛs. Ɔl in stetmɛnt we i mek, i gud. Yu no, sɔmtɛm wi de blem a lot of pipul dɛn, way dis nɔ de tɔk, way dis nɔ de tɔk. Wi na da kɔntri de wi bɔn, wi go skul, wi gro, go to yunivasiti. Wi gɛt a lot of pipul dɛn we de na polis ɔfisas tide, are high-ranking guys. These are young guys who all graduate. Tichas dɛn, of course, wi na wan sɛt ticha. So, yu no, wi de si wetin de apin, mi brɔda. Nɔto se comparison. Mi, a dɔn liv na da kɔntri. Papa bin spɛn in tɛm na di Sawt. Di wol ɔf ɔl mi brɔda, yu no. So di kɔntri bin so nays. Na so wi bin de liv. Bɔt mi brɔda, wetin de apin naw compare to, yu no, let's say, mi nɔ de luk at pati ishu do, ɔ di politicians dɛn, di pati dɛn. Pati nɔ gɛt natin fɔ du. Dis na individual, di pɔsin we de de. A tink na in mata. It's not about APC, the color, or SLP. If wi nɔ yuz dɛn, look at America, the Democrat, look at the UK here where I'm living. You have the Conservative and the Labour, you know, but when it comes to politics, dɛn nɔ de jok. Ivin di wan dɛn we de na di Conservative as Major Boris Johnson, dɛn de kɔndɛm am we it's wrong. Ivin in minista dɛn, we yu brek COVID rul ɛn dis, dɛn de kɔndɛm yu lɛk ɛni ɔda pɔsin, ɔdinari pɔsin. Ɛnibɔdi gɛt rayt. Yeah. Yu ɔndastand? So na di pipul dɛn, nɔto se na di pati, lɛk sɔm pipul dɛn de tɔk, o, dɛn pati, tu pati, ɔ fɔ fɔgɛt bɔt dɛn. Nɔ, I mean, to mi, i nɔ mek sɛns. Udat igen, dɛn nyu pati we de fɔm igen, dɛn mɔs boro ɔda pipul dɛn frɔm dɛn ol pati dɛn. Na mɔtalman, na fɔ rifɔm dɛn, na rifɔm dɛn nid. Some of these guys are good, but because of the corruptive structure we de in ples, di palimɛnt, di structure of the whole constitution we de in ples, na in mek dɛn de misbiev so. We polisman ɔlwez pas i baw dɔŋ. Yes, sir, yes, sir. I nɔ de wok na dɛn kɔntri dɛn ya. Sojaman pas i baw dɔŋ. Yu fɔgɛt bɔt yu jɔb, se yu na indipɛndɛnt pɔsin. Polisman, yu na indipɛndɛnt pɔsin, regardless of the president or whosoever. Yu no yu duti, yu no yu rol. Yu nɔ gɛt fɔ kam se, yes, sir, salute the commander, dis na fɔ wetin? Yu nɔ nid dat. Na dis onli, we wi structure dɛn tin dɛn ya, wi go no se a de rɛspɛkt yu, yu rɛspɛkt mi. I nɔ min se bikɔs a de in high authority, a fɔ buli yu. Nɔ. Ya, buli insɛf na kraym. Ivin manija we a de wok wit, i de grit mi if a nɔ grit am. How are you, buddy? How you going? That is it. Na reciprocal biznɛs. Nɔto se na obligatory tin a owe to yu. Na so na di kɔntri dat, bɔt na Salone nɔto dat, nɔto so i de ɔpret. Yu no, di gay we ivin las kɔl actually mek a very salient point dɛn. Dat na di rial tin. Dis gɔvmɛnt, i fel, i fel pipul dɛn. Hopefully i fel, mi brɔda. Wi nɔ de tɔk bɔt pati biznɛs ɔ, bɔt i fel. Luk at, kɔmpia na wetin de apin, mi brɔda. So, bɔt wi no di mɔni we wi de spɛn, wi no di yɔŋ wan dɛn we wi gɛt, wi no di pipul dɛn we de, even those in governance, ivin dɛn we na polis, soja, tichas. A gɛt mi frɛn dɛn, dɛn de sɔfa, mi brɔda. Bɔt dɛn nɔ ebul tɔk bikɔs ɛvritin na bribery, ɛvritin na di tɔp man, ɛvritin. Di skul sistɛm o, yu gɛt di wan dɛn, di ɔditɔ dɛn, di wan dɛn we na di skul rɛp dɛn, dɛn de tek brayb fɔ mek ticha dɛn bilɔng to satin say, fɔ mek dɛn sɛn yu sɔm say, mek dɛn post yu sɔm say. Ɔl dat de, mi brɔda, pas yu gi mɔni, pas yu brayb, yu dɔn go gradyuet, yu de tich, pas yu go mek di lɔbi to sɛkritri, skul sɛkritri, fɔ mek i lɛf yu nɔmɔ usay fɔ de. Biliv mi, mi brɔda, i de apin. A gɛt man dɛn we de lid skul dɛn, we i de apin. Dis na opin strɔkchɔ na dis kɔntri, na dis gɔvmɛnt naw. Dis gɔvmɛnt, i rili kɔrɔpshɔn opin. Lɛk di las kɔla se, unless mi nɔ bin de trut yu yon tɛm na dis, bɔt at least wi de si sɔm pipul we dɛn ol dɛn fɔ rispɔnsibul for one reason or the other. Mek wi bi fair. Wi si dat. Bɔt in dis gɔvmɛnt, yu nɔ si natin. Nɔbɔdi nɔ de ol. Luk dis gay de misbiev. Aw yu de go tek polisman, for God's sake? Wich pawa we yu gɛt fɔ ol polisman? Ivin prɛsidɛnt sɛf nɔ gɛt da pawa de. Fɔ go witawt ɔda di polisman, ivin di prɛsidɛnt nɔ go jɔs go tɔk to am ɛniaw. Nɔ, i gɛt in rol, i gɛt in dyuti, i gɛt kɔmand we i de lisin to. Bɔt mek wi lɛf dɛn strɔkchɔ de. Bɔt pipul dɛn kam tide, dɛn de go agens pipul dɛn we sɔmbɔdi tɔk, yu no, dis pɔsin na dis pati de, na dis pati. Mi, lɛk wetin nɔmɔ yu de se, ɛvribɔdi in opiniɔn mata. Mek wi lisin to pipul dɛn. Na dat di program de fɔ. So mek wi nɔ kɔndɛm wetin di pɔsin tɔk. Di pɔsin tɔk na in opiniɔn. So bring yu yon pɔynt. Mi, di aydia ɔf dɛn pati, a min dis wan go, dis grin, dis rɛd, i nɔ mek sɛns. Di pati nɔto na di prɔblɛm. Na di pipul dɛn we fɔ chuz, we fɔ lid. Ilɛkshɔn dɛn pul dɛn pati de, as lɔng as na di sem pɔlitishan dɛn, wi go stil ɛkspiriɛns di sem kayn. Yɛs, yɛs. Thank you very much. Na dɛn fɔ luk intu, na dɛn fɔ mɔnitɔ usay we dɛn dɔn de, usay dɛn dɔn wok, mek wi fala dɛn trɛnd, aw dɛn dɔn liv dɛn layf. So, ya, we yu du sɔntin, di sistɛm de pik yu ɔp. If yu bin dɔn go tif sɛf na ɔda say, as dɛn klik yu nem, bikɔs polis rɛkɔd de ste. Na dɛn tin na fɔ mek pa. Lɛk Maada Bio na dis kɔrɛnt prɛsidɛnt naw. I nɔ fɔ bi prɛsidɛnt if na ɛni ɔda kɔntri, bikɔs wan, i bin dɔn kɔrɔpt, i dɔn tif, i dɔn go. Bɔt aw ɔn at pipul dɛn blayndli bak, dɛn kam bak, dɛn put am na pati, ɛn ɔl di pipul dɛn we ayaki pipul dɛn na dat ɛni pati we mi no, we kepebul, dɛn ɔl stɛp bak, dɛn alaw fɔ mek i go. Fɔ mek nɔmɔ dɛn ɔl gɛt fɔ mek dɛn kam gɛt usay de tif, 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 tif. Na dat na di onli tin. Thank you very much. A nɔ go put am again fɔ lidaship. I nɔ go wok. Na dɛn advans kɔntri, i nɔ de wok. I de bring prɔblɛm. Until wi di pipul dɛn dans bak. Until wi di pipul dɛn gɛt dat stabiliti, wi nɔ go ebul fɔ chenj. Thank you very much. Di pipul dɛn ful, di pipul dɛn ful. Dɛn se dɛn wan chenj, dɛn wan chenj. Dɛn nɔ luk fɔ us chenj, udat de kam chenj di pɔsin. And interestingly, pipul dɛn na Salone we kepebul, we nɔ go no say, we nɔ de abrɔd sɛf. Thank you. Bɔt dɛn nɔ de dat kɔntri fɔ sɔm tɛm. Dɛn nɔ go bi pafɛkt, bɔt dɛn fa bɛta ɔf if na dat wi bin yuz. Bɔt wi nɔ bin yuz sɛnsis. Pipul dɛn bin so carried away by, a nɔ no wetin apin ɛniwe. So dɛn, na wisɛf put wisɛf for dis prɔblɛm. Thank you very much. A op se dat go chenj ɛn pipul dɛn go gɛt aydias. Bɔt dis, nɔbɔdi nɔ fɔ blem. Na wi pipul, simpul we de rali, we de dans. Mi, a shɔk we dɛn se Maada Bio win ilɛkshɔn. A shɔk. Bɔt at the end of the day, a jɔs se, wɛl, mek wi gi am chans ɛn mek wi si sɔntin de kam chenj ɛn stɔf lɛk dat. Bifo misɛf leta a sɔpɔt. A se i dɔn bi prɛsidɛnt. So wetin nɛks? Mek wi si aw wetin de kam mek. Oke. Bɔt usay, bɔt natin nɔ chenj. Ɔrayt, thank you very much, sir. Natin, mi brɔda. Thank you, mi brɔda. Thank you very much, mi brɔda. So se ay to mi man fɔ mi, yu no. A op se all is well. Yeah, all is okay. Thank you. Ɔrayt. Bye. Oke. A de tek tri mɔ kɔl ɔ fayv. Let's just say fayv mɔ kɔl, dɛn I'll wrap up the program. Fayv mɔ kɔl, yeah? Jɔs fayv in the next 10 minutes. Bɔt if nɔt, if kɔl dɛn nɔ kam in da tɛm de, wi kin stil wrap up di program. Bɔt if dɛn kam, wi go tek fayv mɔ kɔl ɛn dɛn wrap up di program. Yeah? Dis na di program Blow Mind, rayt pan Wi Yard. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Oke? Lɛ wi si if wi gɛt few mɔ kɔl. In the absence of that, dɛn wi de draw the curtain down of the program for today. Bɔt lɛ wi si if wi gɛt few mɔ kɔl we de kam insay di program tide. Few mɔ kɔl. Na fɔ blow yu maynd. Di trut yu gɛt fɔ se, yeah. And it no matter what, di trut yu gɛt fɔ se. Let's see, few more calls. Welcome to the show. Dis na Blow Mind. Yeah. Blow Mind, good evening. How are you? Very well, thanks, brɔda man. Yeah. Aw yusɛf? Tɛl wi, tɛnki. So wetin de go ɔn? Tɛl wi, wetin yu tink bɔt di ol program? Wetin yu wan se? Wɛl, yu dɔn de fala, i dɔn te a nɔ de fala ɔp wit una bikɔs ɔf wan rizin ɔ di ɔda. Oke. Bɔt, wi op ɔl is wɛl. A glad di stil man dɛn nɔ rilɛnt. Ɛn misɛf, a mɛsej una, bɔt frɔm una se una go gɛt ɔn to mi, una nɔ ɛva gɛt ɔn to mi. Sɔri. Bɔt a de no se na mi yon prɔblɛm. A tink Salon prɔblɛm big pas ɔl dɛn prɔblɛm dɛn de. Oke. Yu no, akchuali, lɛk, wetin una de diskɔs so, in the UK, yu nɔ go ɛva prich pɔlitiks na chɔch ɔ neither mɔsk. If yu du am, dɛn de ol yu in the first place. Yu si, wi nɔ no, wi nɔ go jɔj da mata bitwin di imam ɛn dat ɔf di pati fɔ se bikɔs dis man dɔn prich agens di rulin pati, so dɛn go. Mi nɔ de de ɔ mi nɔ lisin di prichin. If there was a video of the preaching, then some of us would able mek analysis on that. But since there are no videos, dɛn a tink wi gɛt fɔ lɛf am so. Ɛn wan tin sɛf we wi want fɔ advays, oke, vidio nɔ de, bɔt ɔdio de. Ɔdio de, rayt? Yeah. Una bin bring am ɔp in dis program? Yɛ, nɔto in dis program, bɔt wi bring am ɔp. Wɛl, in fact, wetin wi du, dɛn intavyu di imam, dɛn wi tek da patikyula lɛkchɔ, dɛn wi put am in bitwin di intavyu. O, ɔrayt. I de na wi chanɛl. Oke, mi nɔ fala ɔp dat actually, bɔt, yu no, lɛk ɔntil sɔm ɔf wi go tru dat bifo ɛva wi go mek ɛni analysis. Bɔt wan tin we a jɔs want fɔ tɛl di pastɔ dɛn ɛn imam dɛn na da kɔntri de. Oke. Lɛ dɛn lisin, lɛ dɛn kɔntinyu wetin Gɔd sɛn dɛn fɔ du. Lɛ dɛn kɔntinyu wetin Gɔd sɛn dɛn fɔ du, yɛ? Bikɔs, lɛk a de tɛl yu, if dɛn se nɔmɔ se Salon in bɛtɛ wan, na pastɔ dɛn go kɔntinyu fɔ pre, imam dɛn go kɔntinyu fɔ de tɔk. I de bi prɔblɛm. Pɔlitiks de na di churches dɛn, wi no. Pɔlitiks de na di mosques dɛn, wi no. Wi de ivin gɛt SLPP mosque dɛn naw, wi de gɛt SLPP churches. Wi de gɛt APC mosque dɛn, wi de gɛt APC churches. So wi de si ɔl dɛn tin dɛn de. So lɛ dɛn deviate frɔm pɔlitiks ɛn lɛ dɛn put an pan wetin Gɔd sɛn dɛn fɔ du. Dɛn, yu no, a jɔs want fɔ tɔk bɔt di we di gɔvmɛnt de trit di sitizin dɛn. I nɔ de trit Sierra Leoneans wit rɛspɛkt, mi brɔda. Di gɔvmɛnt nɔ de trit Sierra Leoneans wit rɛspɛkt. Tin dɛn de apin presently na di kɔntri. Yu no, dɛn jɔs de trit di kɔntri lɛk se di kɔntri, di pipul dɛn nɔ mata, di pipul dɛn nɔ valyu, di pipul dɛn nɔ rispɔnsibul, lɛk dɛn nɔ gɛt op, lɛk pipul we nɔ gɛt fyuchɔ. Yu no, pipul dɛn jɔs de strɔgul, dɛn de sɔfa. Nɔbɔdi nɔ de se a wɔd. Ɛvritin pipul dɛn de sɔfa fɔ na di kɔntri, nɔbɔdi nɔ gɛt maynd se a wɔd. And yet pipul de go na soshal midia, dɛn post dɛn fɔni fɔni tin dɛn bɔt dɛnsɛf, bikɔs na, yu no, dis na di tɛm we Sierra Leoneans actually nid fɔ kam na di soshal midia, lɛ dɛn no se di we tin dɛn de apin na wi kɔntri, i nɔ rayt atɔl. Ɛn na wi, di sitizin dɛn, gɛt fɔ mek lɛ dɛn tin dɛn bigin chenj. A bin de lisin wan ɔf di kɔla jɔs naw we bin de tɔk se in di UK, if a ɔnarebul sɛf ɔ a minista du bad, i lɛk na wan pati dɛn de, a prayim minista, i de tɛl am se wetin i du so i nɔ kɔrɛkt. Dis na wetin wi nid fɔ du. If yu na SLPP chiaman, na yu distrikt, na yu eria, if SLPP gɔvmɛnt de du bad, gɛda yu SLPP pipul dɛn. Tawa agens dɛn se na dis kɔntri bɛtɛ wan wi wan si. Nɔto di pati. Wi nɔ gladi, wi nɔ gri wetin de apin so. Di pipul dɛnsɛf go bigin no se, e, wi yon pipul we de fɔ wi, dɛn dɔn bigin go agens wi. Oke. So wi nid fɔ chenj dis. Ɔrayt. Bɔt ivin if bad de apin, mi brɔda. Bɔt da tin we yu de tray fɔ tɔk bɔt so, yu no se wan ɔnarebul, tu ɔnarebul bin dɔn kam ɛn bigin du dɛn kayn tin, ɛn dɛn wetin apin? Dɛn nɔ mɔsul dɛn. Wɛl, dis na di prɔblɛm. Na in mek a tɛl una, fɔs trade we una jɔs stat dis tin, a se a de pre Gɔd se unasɛf sɛf lɛ dɛn nɔ kwis una. We una dɔn stat so fɔ de tɔk. A tɛl una da de trade. Yɛs, yɛs, a mɛmba naw. A tɛl mi, fayn, bikɔs una go dɔn stat am fayn. Naw una de tɔk, una de gi sɛns to pipul, ɛ? Dɛn dɛn se, bra, lɛk aw yu sidɔm so, yu na frɛsh frɛsh yɔŋ man. Sɔmbɔdi dɔn gi yu 50 ɔ 100,000 dɔla. I se, "Bo, ol dis tin, fɔgɛt bɔt dis program." If yu nɔ gɛt di kɔntri na yu at, mi brɔda, biliv yu mi, yu go want fɔ go, yu go gi ɔp. Bikɔs a tɛl yu, wɔd go mek pipul nɔ vot fɔ bad pati na dis kɔntri. Yu no dat? Yɛs. Yu no se dis program go mek pipul stɔp fɔ vot nɔmɔ bikɔs dɛn wan vot? Yu no se dis program go mek pipul go stɔp fɔ de jɔs go nɔmɔ fɔ de go ɛn fala fala pɔlitishan dɛn lɛk fulman dɛn? Na tru. Dɛn jɔs de trit pipul lɛk dɛn de abandɔn dɛn, mi brɔda. Dɛn de abandɔn di sitizin dɛn na dis kɔntri. Dɛn nɔ de trit sitizin ɛni rɛspɛkt. It's unfair. It's undone. Ɛn Gɔd nɔ gɛt fɔ jɔj dɛn. Mi, a nɔ shɔ if Gɔd gɛt fɔ jɔj dɛn pipul dɛn. Bikɔs if Gɔd bin de jɔj dɛn pipul dɛn, dɛn di wan dɛn we dɔn kɔmɔt, Gɔd fɔ dɔn de jɔj dɛn. Bɔt wi de si di gay dɛn de imprɛs, dɛn de ɛnjɔy, dɛn de liv fayn. Lɛ wi nid fɔ tek akshɔn agens dɛn pipul dɛn. Lɛ wi tɛl dɛn se we are not happy as citizens of this country. Thank you, brother. Yeah, I like that. A de tek few more calls, three more calls. Fɔ lɛ wi go three. Three more calls. Three more calls. Yɛs, lɛ wi si, wan dɔn kam. Lɛ wi si. Welcome to the show. Dis na Blow Mind. You are looking so fly, my brother. Thank you very much, sister. Thank you. Oh my God, I love your outfit. Thank you. You look awesome. Bɔt sɔmbɔdi se na brichis usbɔy. It don't matter, man. They're hating right now. They're hating. I like that. Thank you, sister. All right. But anyway, aw una de du ɛvritin? Dis na Amina. Yu tɛl wi ba aw wi de du. A de aks yu aw wi de du. Una de du gret. Thank you. Go ahead and make your point. Una de du gret. You guys always on point. I love you guys so much. Thank you. But anyway, mi, wetin a jɔs wan se nɔmɔ. You know, hey, go back and forth. You know, the problem here is not the party, the colors dɛm. It's the people. Di sem ol lida dɛm we de na dis pati, na di sem pipul dɛn de kɔrɔpt, whether it's SLPP we kam ɔ APC kam nɛks ia ɔ 2023, whatever the case might be. Bɔt mi, wetin a de se nɔmɔ is, I just hope that wi go lan frɔm dɛn tin ya to wetin de apin. It's about time fɔ lɛ wi wek ɔp. Mek wi nɔ se, o, mi mama ɛn papa na dis pati dɛn bin de, ɔ mi ɔnkul, this and that. Yu nɔ luk fɔ wi fyuchɔ dɛm, wi pikin dɛn fyuchɔ dɛm, yu no, wi granparɛnt dɛm. Naw Salon, wi fɔ dɔn go bifo lɔng tɛm ago, lɛk we sɔmbɔdi se nɔmɔ di istri abawt Sierra Leone ɛn Ghana. Dɛn de kam bay tutpest. Way dɛn gi dɛn di nem Ghana Must Go? Bikɔs ɛnisay dɛn go, dɛn de drayv dɛm. But look at them now. Nobody have to kick these people away anymore. Yu no, Ghana, na de naw pipul dɛn de rɔn fɔ go. Dɛn de way ahead of we. So way wi nɔ go lan? Dɛn pipul we dɛn de go na di plen, dɛn de gi dɛn first class seat, they sit by the windows. Dɛn de ɛnjɔy ɔda pipul dɛn kɔntri dɛm. Bɔt if dɛn disayd fɔ go Sierra Leone ɔ, yu no, dɛn nɔ go wok, dɛn du tin dɛm fɔ di pipul dɛm, then that tells you se dɛn nɔ de fɔ us. So we the people of Sierra Leone, na wi gɛt fɔ opin wi maynd dɛm. Na wi gɛt fɔ fri wi maynd dɛm. Na wi gɛt fɔ bi ɔnɛst ɛn truthful to wisɛf. Nɔ se abawt wi pati. Wat abawt yu pikin we yu gɛt fɔ lɛf biɛn? Wat abawt yu mama ɛn papa yu gɛt fɔ lɛf biɛn? If Gɔd se aw wi de kam, na so wi de go. Yu no, wi pipul dɛn de lɛf wi. Wisɛf wi lɛf wi pikin dɛm. Bɔt wi gɛt fɔ plan ahead fɔ ɔl dɛn pipul dɛn, ɔl dɛn tin dɛn wi gɛt fɔ plan. But Sierra Leoneans, we are so stupid. We are so coward. We are so dumb. 5,000 of, luk kɔntena, aw yu kɔl am sɛf, drums of mɔni dɛn we dɛn pipul ya dɛn de kip. For God's sake, pipul dɛn de sidɔm na strit, dɛn de beg ɔl de, san de bit dɛm. Dɛn tin de ɔl de kɔz kansa. Bɔt una de kip mɔni insay drɔm. A op se pipul dɛn si dɛn tin dɛn we de go arawnd so social media ɛn dɛn tray fɔ chenj dɛn maynd dɛn kam 2023. A nɔ wɔri udat dɛn put us pati, bɔt lɛ dɛn kam ɛn kam du sɔntin fɔ wi ɛn fɔ wi pikin dɛm, wi granparɛnt dɛm. Yu no, duya mi pipul dɛm. Mek wi fɔgɛt abawt grin. Mek wi fɔgɛt abawt, aw yu kɔl am, rɛd. Let's do the right thing fɔ wi kɔntri. Lɛ wisɛf shem naw. Yu no, duya a de beg, lɛ wi nɔ atak pipul dɛm. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. Ɛvribɔdi want fɔ se wetin i want fɔ se, say it. Wi de lan frɔm each other. Lɛk da pɔsin we kɔl, we gi da gret pɔynt. Na so wi sɔpoz fɔ du. We wi kam, yu kɔmpia, yu kɔntrast, ɛn dɛn yu put yu pɔynt dɛm. A lɛk da pɔynt we da pɔsin gi. Yeah. You know, I love it. That's how wi sɔpoz fɔ agyu on social media ɛn na platfɔm dɛn ya so, bɔt nɔto fɔ jɔs kam wi bash pipul dɛm ɛn se wetin wi want fɔ se. Tink dat go satisfay yu, go satisfay yusɛf, bikɔs di pɔsin we yu de tɔk to, i nɔ de si yu. So wetin na dis pɔynt, yu nɔ de go slap am, yu no. So let's just be peaceful and lɛ wi bi lovable Sierra Leoneans dɛm, ɛn lɛ wi tink twice and be wise. Thank you. Okay? Please, I beg. I love everybody. And Aliyu, keep it up, okay? And tell Justin I miss them. Thank you very much. Okay, I'll do that. You guys look so good. Thanks. Bye-bye. Yeah. All right, so wi tek tu mɔ kɔl. Tu mɔ kɔl. Lɛ wi si udat go bi di las lɔki kɔla dɛn fɔ tide. Wan dɔn kam insay ɔlrɛdi. Wan dɔn kam insay ɔlrɛdi. Lɛ wi si. Wait, I thought you said. Welcome, welcome, my brother. Hello, my boy, Sempe Pierre. Mi, a dɔn tray te. Na layf, dɛn se yu valyu sɔntin we yu sɔfa fɔ gɛt. Naw yu dɔn kam. Naw yu yɛri di wɔndaful pɔynt we yu kam wit. Yu no, we yu put ɔn dis Kamarainba bay ishu, dat na fɔ sho aw heartless wi judiciary system de. Okay. Bɔt dɛn de plant a sid. Di sid we dɛn de plant, tumara, by the grace of God, i nɔ go mit di inosɛnt pikin dɛm. I go mit dɛn we plant di sid. Wi go avɛst pan dɛm. Bikɔs, mi brɔda, lɛ wi bi sinsia, lɛ wi bi, bikɔs kes we de na kɔt, ɛn ɛspɛshali we dis man na anti-Maada Bio, bikɔs na so dɛn tek am. Ɛn na dɛn gɛt di lɔ, dɛn gɛt ɛvritin na dɛn an. Na bikɔs dɛn nɔ gɛt ɛvidɛns fɔ kɔnvikt dis man, na in mek dɛn lɛf am ɔnda pre-trial detention. Up to now, i de sɔfa. to be sincere, if dɛn bin gɛt ɛni real evidence fɔ convict dis man, dɛn fɔ dɔn convict am lɔng lɔng tɛm. Lɔng tɛm, dɛn fɔ dɔn dɔn wit am. Dɛn fɔ dɔn dɔn wit am, bɔt dɛn wan pɔnish am. Na jɔs dat. A tink na di wɔd dan de nɔmɔ, na fɔ jɔs pɔnish. Yɛs, bɔt in pa dis punishment ya, dis man kam lɔs in layf, God forbid. Da tin we apin na Tunisia, na lay lay. Sierra Leoneans dɛm, wi gɛt peshɛns. Vɛri, vɛri peshɛnt pipul dɛm. Bɔt we di peshɛns dɔn, wi de du di extreme we ɛvri ɔda pɔsin de admaya. Se, a, dɛn pipul, aw dɛn de akt so? Yu si? Ɛn wetin de apin na Salone, i nɔ unique. Luk wi neighbouring kɔntri, na de dɛn dɔn overthrow prɛsidɛnt so. Dis ɔl na ɛgzampul dɛm we di government of the day fɔ de lan ɛn wach. Sɔm ɔf dɛm we dɛn de de, yɛs, dɛn nɔ gɛt dɛn pikin dɛm ɛn dɛn wɛf dɛm na Salone o. Bɔt dɛnsɛf sɛf nɔ go gɛt di, Gɔd nɔ go mek dɛn pas. Dɛn we de du dɛn bad bad tin ya ɔl. Gɔd go mek ɛvri tɛm we chenj ɔf gɔvmɛnt kam bay di balɔt bɔks, bikɔs a nɔ de pre Gɔd fɔ lɛ wi gɛt ku. A nɔ de pre Gɔd fɔ dan de bikɔs a no aw wi Sierra Leonean de akt. Bɔt bay di balɔt bɔks, we dɛn go wan rɔnawe, by the grace of God, dɛn nɔ go go awt. Luk Leema. Lay Lawrence Leema, sɔmbɔdi we na yɔŋ man, we fɔ bi an ɛgzampul fɔ wi di yɔŋ man dɛm. Na in mek wi di yɔŋ pipul dɛm. In fact, most ɔf di wan dɛm we de gɛt di opportunity, dɛn de pwɛl di chans fɔ di yɔŋ pipul dɛm. Bikɔs nɔto gud ɛgzampul dɛm. Most ɔf di yɔŋ pipul dɛm, dɛn ɔl na disgres. We dɛn nɔ de du di rayt tin we pipul dɛm go gɛt da motivation, se, lɛ wi gi di yɔŋ man dɛm. Dɛn jɔs de fil se dɛn na ɛvritin. Bɔt i nɔ de fa. Gɔd de pas jɔjmɛnt kwik. Wi gɛt 1 ia sɔm mɔnt. Lɛ Gɔd mek da ilɛkshɔn de pas fri ɛn fia. Ɔl di wan dɛm we dɔn vayɔlet pipul dɛn rayt dɛm, we dɔn du tin dɛm, dɛn ɔl. Sɔm ɔf wi de pak, wi de go de fɔ jɔs go sɛt ɛgzampul. Lɛ pipul dɛm si. So di wan dɛm we de kam bak into gɔvmɛnt fɔ no se dɛn nɔ gɛt monopoly ova di pawa we dɛn gɛt. Di pawa de kam ɛn go. Ɛn we i go, lɛ yu ebul de among di pipul dɛm. God bless you. God bless you too. And God bless all the listeners dem. God bless wi kɔntri. Thank you. Yeah. Okay, lɛ wi si udat is on the line. Welcome to the show. Hello. Hello. Yeah, welcome to the show. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, my brother. God bless you. God bless you. God bless you. A de on di program. Thank you very much. A de on di program. A de si dat we. Okay, yu liv di volume fɔs ɔf di sɛt we yu wach wi frɔm. Okay, wait, wait, wait. Okay, okay. Yu de yɛri mi naw? Yeah, a de yɛri yu. Hello? Okay. A dɔn sɛn wan audio. Yu nɔ nid gɛt at di audio. A dɔn sɛn am insay. A wan lɛ una ple dis audio. Na tɔk na in a gi. Ɛn sɔm gud advays to di kɔntri, bikɔs no matter how, you know what I mean, wi ɔl na Sierra Leonean. Yu si, wi want gud tin fɔ wi pipul we de dɔŋ di kɔntri. Bikɔs wi de ɔp ya. Yu si, no matter how tins go bad ɔ i go gud, na Sierra Leonean stil dɛn go kray. Na wi go kray. Bikɔs if una kray, na wi kray. Yu no? Yu si, as wi pipul de sɔfa fɔ da kɔntri, dɛn de sɔfa badly. A bag of rice. A poor land man nɔ go provayd a bag of rice, ivin af bag of rice. I mean, it's unfair. We gɔvmɛnt nɔ gɛt, nɔ ivin gɛt, nɔ gɛt stɔs we dɛn go gɛt food bank, we dɛn go kip fud fɔ di Sierra Leoneans dɛm. Yu no? Hold on, hold on, hold on, hold on. I mean, yu de tɔk bɔt food bank? Yeah, food bank. Di wan fɔ it fɔ di de, i de bifo yu tɔk bɔt di bank usay fɔ kip? Yɛs. What I mean, food bank, bikɔs if wi gɛt famin, if wi gɛt famin, wi ebul fid awasɛf. Yu ɔndastand it? Wi ebul fid awasɛf. So I mean, di rizav fud, wi go kip am. So wi nɔ go go awt lɛk Liberia, go lɛk Guinea fɔ go bay. Pipul we de awt, na dɛn go kam bay insay to wi. Yu no, wi ebul fid awasɛf. Bɔt no provishɔn. Ivin di po pipul dɛn na di vilej, dɛn de sɔfa. Wi yuz ol pikaks ɛn shɔvɛl. Mashin nɔ de. Yu si? So wia, I mean, wia dis pipul de go wit ɔl dis mɔni? Bɔt if yu chɛk dis pipul bɔjɛt, dɛn gɛt mɔ dan manshɔn awtsayd we dɛn kip fɔ dia fyuchɔ in kes ɔf ɛnitin we apin. Na de dɛn go rɔn go ayd. Yu no, dɛn liv pipul pan sɔfanɛs. Bɔt dis tɛm, yu no, di Sierra Leoneans dɛn dɔn gɛt sɛns. Nɔto lɛk bifo, yu go kam gi pɔsin wan bag rɛs, gi am 5,000 lion, se kam vot fɔ mi, gi am rɔm, lɛ i drink. Da tɛm dɔn pas. Naw ɛvribɔdi wayz. Ɛvribɔdi wayz naw. Wetin a si, a si tins, nɔto fɛt a si o, bɔt a si di ol neshɔn rayz agens mi brɔda. A si di ol neshɔn rayz. Yɛs, dɛn rayz ɛn natin go stɔp am. No juju, no natin. Na lay. Bikɔs pipul dɛn dɔn taya. Pipul dɛn wan liv. Pipul de kray. Yu no, wi want sɔmbɔdi we go kam wayp di tia frɔm awa pipul yay. Na dis wi want, nɔto ɛnitin. Sierra Leoneans, wi nɔ gɛt prɔblɛm. Wi nɔ gɛt wan prɔblɛm. I'm telling you. But the sufferness is too much in the country. It's too much. No good health, no food. I mean, no good schooling. Education poor. Ɛn ɛdyukeshɔn is very important na kɔntri. Yu no, if wi nɔ lan tumɔs, bɔt awa children we de kam, mek dɛn lan, mek dɛn ɛdyuket. Na for the future of the country tomorrow, maybe they might be presidents, might be good leaders of the country. Yɛ, ɔf kɔs, na dɛm, nɔto might sɛf, na dɛm. Bikɔs di jɛnɛreshɔn as i fed awt, di wan we de kam de tek ova. Exactly, exactly, brɔda, exactly. Si, so dis na di tin. A dɔn sɛn dis ɔdio, yu no. Mek di gɔvmɛnt, ivin if na di bɔjɛt sɛf dɛn de yuz, dɛn de invɛst ova Sierra Leoneans, di men Sierra Leoneans, dɛn mek Freeport. A biliv se di kɔntri wi nɔ go sɔfa bikɔs layt, yu no, layt na we de ya na wi tek am. Bikɔs wi bɔn insay daknɛs ɛn na so wi gro ɔp, yu no. Thank you very much. I nɔ fɔni. I nɔ fɔni. I nɔ fɔni, rili. I nɔ fɔni. I nɔ fɔni. So a bɛg, a sɛn mɛsej. A biliv se mi brɔda de lisin. Mek dɛn ple da wan, yu no wetin a min? Bikɔs di tin, a de fil pen. A de fil pen. Wi go lisin am leta ɛn si wetin wi kin du, yɛ? Bikɔs a lida we dɔn kil pipul. Yɛ. Thank you very much. God bless you. Thank you. Okay, God bless you too, brother. A jɔs de gɛt wan bonus kɔl. Wan bonus kɔl, dɛn a wrap up di program. Yɛ. Ɛn wi de tray, dɛn de, ɛn yu no se di kɔrɔpshɔn sɛf de plɛnti. African Express, wi de si wetin wi kin du fɔ bring dɛn kam bak insay dis wik ya so, yu no, Chernor Bah, fɔ lɛ wi tɔk bɔt tin dɛn we de apin insay wi kɔntri, we gɛt fɔ du wit kɔrɔpshɔn ɛn ɔda tin dɛn. Yu no se na yu eria dan de. Wi dɔn de tɔk, wi dɔn de analayz, bɔt yu nid fɔ lɛ wi kam ɔp wit di udat de investigate, di investigator, di investigative journalist fɔ lɛ i kam ɔp ɛn tɛl wi, di rayta, yɛ, di super lecturer fɔ lɛ i kam awt, di Karafilu fɔ lɛ i kam bak ɛn tɔk to wi wetin i dɔn de fɛn awt, wetin i dɔn de si, ɛn aw i dɔn de assess so far the work of corruption. Wi de kam wit am pretty soon, ɛn wi de kam wit ɔda pipul dɛn we wi go gɛt fɔ de tɔk to insay di program wan wan tɛm, nɔto ɔltɛm, bikɔs dis program na wi program, ɛn wi want fɔ de bring yu kam. Ɛn as wɛl, wi de as wɛl tɔk to ɔda pipul dɛn, ɔ bring ɔda pipul dɛn we de analayz tin dɛn bɔt wetin de apin na di kɔntri insay dis program. Yɛ, wi de tek wan bonus kɔl. If nɔt, dɛn wi muv. If nɔt, bonus kɔl nɔ de, dɛn a de go. In just 30 seconds, if bonus kɔl nɔ kam, dɛn a go, bikɔs a no se i dɔn dɔn. Lɛ wi si wetin de apin. 30 seconds. Sɔri. Oke, so a tink se, thank you very much. Yu dɔn tek yu tɛm fɔ tɔk to wi insay di program tide. Yɛ, lɛ wi si. Bɔt bifo ɛva wi go, wi want fɔ pliz, pliz, pliz se wi gɛt plɛnti pipul we de wach dis program. It fɔ wi di like button. Yeah, thank you very much. Di bonus kɔl dɔn kam, bɔt i dɔn pul am bak. I dɔn go bak. Yeah, so pliz, i dɔn kam bak. Yɛs, di bonus kɔl dɔn kam insay. Welcome to the show. Hello? Hello? Yes, welcome. Welcome to the show. Yes, hello, my dear. How are you? Reduce the volume of your set. Yeah, yeah, yeah. Hello? Yes. Hello? Hello? Welcome. you doing? Hello? Yɛs, yu de gɛt mi? Yɛ, a de gɛt yu. Go ahead. Please, welcome to the show. Yɛ, yɛ. Oke, so thank you so much fɔ mek a ebul gɛt dis opportunity fɔ ebul tɔk to yu ɛn fɔ ebul tɔk to pipul dɛn na di kɔntri, yu no. Wi tɛl yu tɛnki. So ɛn my brɔda, lɛk aw nɔmɔ wi yus fɔ tɔk am nɔmɔ ɛvride abawt wi yon pipul dɛn na di kɔntri. Di we dat lɛ dɛn ebul wayz. Lɛ dɛn ebul wayz, bikɔs we sɔfanɛs kam, nɔto pati biznɛs dis. Ɛn ɛvribɔdi de sɔfa. Bɔt yu si aw di French pipul dɛn, na rili wayz pipul dɛn. Dɛn nɔ de tek ɛni waste of time. Di we dat we di kɔntri de go rɔng, yu si di venture dat dɛn tek fɔ sev di pipul dɛn. Bɔt wi yon pipul dɛn, a nɔ no. Wi nɔ no which pipul dɛn de pan. Ɛn di sɔfanɛs ɛvride, pipul dɛn de sɔfa. Ɛvride di sɔfa de inkris. Ɛvride de inkris. Na so pipul dɛn de peshɛnt. Na de bak, i de bit bak di pipul dɛn bak. I de kil dɛn bak. Siz advantej. Yu nɔ ebul kɔmɔt sɛf fɔ ebul kam, ebul tɔk to di pipul dɛn se na so so tin de go ɔn. Yu no. Bɔt di mistek di pipul dɛn dɔn du, Gɔd mek dɛn ebul gɛt di wayznɛs naw. 2023, lɛ dɛn no wetin fɔ du. Bikɔs dis nɔto ɛvribɔdi na in gɛt fɔ tɔk se i nɔ no wetin pas yu. Bikɔs yɛs, naw wi de mek fɔgɛt, dɛn se mek lɛk se fɔgɛt. A wɔnda di ɛdyukeshɔn wi de ɔlwez tɔk se wi ɛdyuket. Afta yu ɛdyuket, de fɔgɛt wetin de ɛdyuket fɔ. Yu nɔ no in rayt. Yu nɔ no se dis man nɔ gud fɔ mi, go vot fɔ am. Dis, i lɛf to di Sierra Leonean dɛn, wi di yut dɛn. Bikɔs wi di yut dɛn rayt naw, wi de sɔfa so. Frɔm we bɔn wi na da kɔntri, wi mit di kɔntri de biɛn. Ɔlwez de biɛn. If sɛf wi kam, Gɔd gi wi di opportunity, wi kam na Europe, na strɔgul wi strɔgul. Pas ɔnda wata te frɔm ɔl kayn sɔfanɛs te wi rich na ya. Naw di prɛshɔ dat wi gɛt na, brɔda, a swɛ to Gɔd, yu nɔ de ebul slip. Bikɔs di kɔl dɛn, frɛn de kɔl yu, dis de kɔl yu. Bɔt de tɛl am se, "Sam, wet, peshɛnt." Bɔt if di kɔntri oke, nɔbɔdi nɔ de go bigin fɔ go put bɔdin pan yu. Yu si, na ful we se fɔ go na kɔntri naw, ɛvribɔdi de fred fɔ go de. Bikɔs ɛvribɔdi na jack and play. Ɛvribɔdi na jack and play de pan. Bɔt di Sierra Leonean, lɛ man dɛn wayz, lɛ man dɛn wayz. Di pipul, lɛ dɛn tink fɔ se gud lida, we se yu de, yu de no dis pɔsin, i lɛk di kɔntri, dis pɔsin, i rɛdi fɔ du sɔntin. Ɛn di ɔda tin, di pɔlitishan dɛn biliv, di pɔlitishan dɛn de lay tumɔs. Di pɔlitishan dɛn de lay. Oke. Na Afrika, si mɔ Sierra Leone, di man dɛn de lay pan pipul dɛn lɛk se bikɔs i bin de na ovasi, ɔ bikɔs i bin de Amɛrika, i bin de dis UN ɛn dis, ɛn lay pan pipul dɛn se dɛn kɔz ɔl dis sɔfanɛs so. Ɛn lay pan wi. Pipul dɛn vot na di rɔng we ɛn fil se na no chenjis. Dis na bad chenjis dis. Bɔt i lɛf to di pipul dɛn. Gɔd mek dɛn ebul tink wayz ɛn mek dɛn ebul du di rayt tin. Thank you very much. Bɔt di sɔfanɛs de mɔ na yanda. Oke, brɔda, a biliv se rayt naw yusɛf wan go rɛst. Lɛ man dɛn rɛst ɛn gɛt fɔ nɛks wik. Yɛs. A wil se nɛks wik naw wi go ebul tɔk mɔch. By the grace of God. Thank you very much. God bless you. Oke, dat na di las kɔl fɔ tide. Sɔri, wi nɔ de tek ɛni mɔ kɔl egen. Lɛk dis wi las kɔl, a dɔn se. Yɛs, wi nid fɔ rɛst. Thank you very much. A want fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we yu dɔn tek yu tɛm ɛn jɔyn wi insay di program wit yu kɔmɛnt, wit yu kɔl, yu layk, yu shia, ɛvritin. Thank you very much. We appreciate you so, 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 so much. Kɔntinyu fɔ hit di layk bɔtin if yu nɔ dɔn du so yet. A no se yu bin fɔgɛt jisnɔ, bɔt naw dat wi de wrap ɔp di program, hit di layk bɔtin fɔ wi. We appreciate that so, so much. Thank you very much. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yad. Gɔd blɛs wi ɔl. Ɛn lɛ Gɔd mek wi kɔntinyu fɔ gɛt di bɛtɛ lidaship we wi want. Lɛ Gɔd gi wi ɛn lɛ i blɛs wi wit da tin. Da prea we Kiateka Bio se, lɛ Gɔd gi wi gud lida, pɔsin we go kam ɛn we go gɛt di kɔntri na in at, lɛ Gɔd gi wi am. I nɔ mata usay i gɛt fɔ kɔmɔt. If na fɔ lɛ di kɔntri, Gɔd sɔprayz wi wit smɔl pɔlitikal pati sɛf, Papa God, let your will be done. Until we meet again inside another beautiful edition of a program, a want fɔ se, Gɔd blɛs wi ɔl. Yu gɛt sɔntin we de mɔna yu na dis wi kɔntri Sierra Leone? Wɛl, Aliu ɛn Justin de gi yu di chans fɔ mek yu blo yu maynd na di program kɔl Wi Yad. Fɔ blo yu maynd, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. Ɛn i nɔ mata wat, trut yu gɛt fɔ se. Tray Try save the future. The truth you get for say, yeah. And it no matter what, truth you get for say. Talk na we yard. Talk about the things gone wrong. Talk about the things wey dey make Salone no dey grow. Talk about political violence. Talk about regional politics na we yard. Talk about tribal politics. Talk about office politics na we yard o. Talk about teenage pregnancy.